Ксения Ракова, Патӑрьел Патӑрьел библиотекин тивӗҫтерӳ пай ертӳҫи. Леонид Матвеевич Лялькин пирӗн паллӑ ентеш. 2016 ҫулта ҫӗнӗ кӗнекине кӑларчӗ. «Савнӑ енӗм тӑван, Савнӑ ен тӑван ҫӗршывӑм» ятлӑ. Леонид Матвеевич хӑйӗн пурнӑҫӗнче питӗ пысӑк, питӗ нумай япала тунӑ. Хӑйӗн ачалӑхӗ ҫине каласан, вӑл нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Ашшӗ унӑн ялти паллӑ ҫын пулнӑ, шкулта ачасене вӗрентнӗ. Пурнӑҫӗ йывӑр пулнипе ҫӗр ӗҫне вӗренсе тухнӑ та ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлекен ҫын пулнӑ. Вӑрҫӑра ҫапӑҫса, паттӑрла ҫапӑҫса пуҫне хунӑ. Леонид Матвеевич ҫамрӑк чухнех питӗ ӑслӑ ача пулнӑ. Вӑл шкула кайма тӳрех иккӗмӗш класа вӗренме кӗнӗ. Унтан виҫҫӗмӗш класра вӗреннӗ чухне сӑвӑсем ҫырма пуҫланӑ. Пӗрремӗш сӑвӑсем ачалӑх ҫинчен, малтанхи савӑнӑҫсем ҫинчен, ҫут ҫанталӑк ҫинчен пулнӑ. Ун ваттӑра вӑл шкул пӗтернӗ те ҫичӗ класлӑ шкул пӗтерсе Патӑрьелӗнчи педучилищӗне вӗренме кӗнӗ. Унта вӗреннӗ хушӑра вӑл ҫамрӑк сӑвӑҫсемпе, хальхи паллӑ ҫынсемпе паллашнӑ. Геннадий Айхипе пӗрле вӗреннӗ вӑл, Иван Матросовпа пӗрле вӗреннӗ. Ҫавсемпе пӗрле хутшӑнса, ҫавсемпе тус-юлташлӑ пулса хӑйне валли питӗ нумай лайӑх япала илнӗ. Педучилище пӗтерсен вӑл чӑн малтанах икӗ ҫул тӑван ялти Тӑрӑнти ял вулавӑшӗнче ӗҫленӗ. Ҫак ял вулавӑшӗнче пӗрремӗш библиотека заведующийӗ пулса ӗҫленӗ. Каярахпа вӑл виҫӗ ҫул Алтай тӑрӑхӗнче ӗҫлесе ҫӳренӗ. 1959 ҫулта вара тӑван яла таврӑннӑ, шкулта ӗҫленӗ. Шкулта мӗн пенсие тухичченех шкулта ӗҫлесе пурӑннӑ. Хӑй ӗҫӗнче вӑл шкулта шкул ӗҫӗпе ҫеҫ мар, ачасем вӗрентнипе ҫеҫ мар, ытти общество ӗҫне пултаруллӑ хутшӑннӑ. Музыка ӗҫ, хӑй, музыкӑна хӑй тӗллӗн вӗренсе кӗвӗсем кӗвӗленӗ, сӑвӑсем ҫырнӑ, ӳкернӗ, ӳкерчӗксем тунӑ. Тӗрлӗ мероприятисене, ялти тӗрлӗ мероприятие питӗ нумай хутшӑннӑ. Унӑн сӑввисемпе юрӑсем, темиҫе тӗрлӗ автор юрӑсем ҫырнӑ. Хӑйӗн хӑй те, сӑмахран, Геннадий Айхи сӑввипе юрӑ ҫырнӑ, Муса Джалил Муса Джалил сӑввипе юрӑ ҫырнӑ. Пултаруллӑ ҫын вӑл, пур енчен те пултаруллӑ. Акӑ ӗнтӗ вӑл кӗнеке кӑларчӗ. Ҫав кӗнекинче вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗнче чи паллӑ сӑввисене, чи паллӑ поэтсене халалланӑ сӑвӑсем кӗртнӗ. Унтан хӑйӗн ялӗнчи хӑйӗн тӑван ялӗнчи кӗскен-кӗскен кӑна тӗрлӗ предприятисем, организацисем, шкул хӑҫан мӗнле пуҫланса кайнине ҫырса кӑтартнӑ. Унтан кӗнекере татах тӗрлӗ ӳкерчӗксем пур. Ҫавӑнта паллӑ ҫынсемпе паллашни, ҫамрӑк чухнехи, вӗреннӗ чухнехи паллӑ писательсемпе тӗл пулни пур. Ҫак кӗнекере сӑвӑсемпе поэмӑсем, статьясемпе очерксем. Кунта кӗнекере асӑрханӑ кӑлтӑксем, тӳрлетӳсем кӑштах хушса хӑварнӑ. Пархатарлӑ кун-ҫул тени Ҫак Дмитрий Николаевич Коннов чӑваш халӑх ӑсчахӗ ун ҫинчен кӗскен кӑна ҫырса хӑварнӑ. Малаллах питӗ пысӑк ҫынсем ҫырнӑ ака Иван Яковлев ҫинчен поэма «Сӑваплӑ ят» ҫырнӑ. Тӑван ҫӗршыв, Чӑваш ҫӗршывӗ, Чӑваш ҫӗршывӗ ҫинчен ҫырнӑ. Чӑваш чӗлхи тӑван чӗлхемӗр сӑвӑ. Ҫакӑнтах вӑл сӑвӑсем ҫырнӑ тата сӑвӑсем айне ӳкерчӗксем лартнӑ. Сӑмахран, чӑваш ятне упрар яланах, чӑваш халӑхӗ, чӑваш хӗрарӑмӗсем ӗҫре. Тӑван ялан, ялан асӑмра ак чӑваш Пӑла хӑйӗн юратнӑ Пӑла юханшыв. Ҫурхи сӑнсем. Крепков ҫинчен хунӑ юрӑ ак, сӑмахран, вӗсен Йӑлӑмра Крюков палӑкӗ пур ҫав Крюков ҫинчен ҫырнӑ. Пуҫ хучӗ вӑрҫӑра аттесем. Ашшӗ вӑрҫӑра вилнӗ ҫинчен ҫакӑнтан ашшӗн кун-ҫулӗ ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Вӑрҫӑ ҫинчен ҫӗнтерӗве туптарӗ пӗтӗм халӑх. Ҫӗнтерӳ уявӗ чаплӑ кун вӑрҫӑ ҫинчен питӗ нумай ҫырнӑ. Вӗрентекен, хӑйӗн вӗрентекенсем ҫинчен, сире саватӑп, ачасем, ҫак шкулта ӗҫлени ҫинчен. Юратнӑ шкулӑм тав сана, шкул ӳкерчӗкӗ кунта. Ҫак ӳкерчӗке вӑл хӗл илемне хӗл илемӗ ӳкернӗ, хӑй ӳкернӗ ҫак ӳкерчӗке ҫут ҫанталӑк илемӗ ҫинчен питӗ хитре сӑнарласа панӑ. Хисеплӗ юлташсем, так, ял-йышсем, туссем темелле ӗнтӗ кунта. Ҫак паянхи мероприятинче ку Лев Марчевич Лялькин пултарулӑхӗ хаклас пирки пуҫтарӑннӑ каламалла. Вырӑнти пирӗн ҫыракансем, хаҫат, район хаҫат ӗҫченӗсем, кам чӑваш тӑван чӗлхепе вӗрентекен учительсем те пӗрӗнтен тата пирӗн кунта аякран килнӗ хӑнасем те пур. Ҫак Лев Васильевичӑн тухнӑ кӗнеки пирки те паян значит эпир хаклав ӗҫӗ ирттермешкӗн пуҫтарнӑ. Кунта мӗн каласси пур ӗнтӗ. Эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, пирӗн район хаҫачӗнче час-часах статьясем, сӑвӑсем тухса пыратчӗ. Паян кунта вӑл ӗҫ малалла пырать, Лев Васильевичӑн. 53-мӗш ҫултан валли вӑл район хаҫатне ытти материалсемпе пӗрле кунта юрӑ сӑмахӗсем унта хӑй кӗвеленисене ярса панӑ. Вот пӗтӗмпе ӗнтӗ ҫак вӑл пысӑк пархатарлӑ ӗҫ тунине ӗнтӗ пӗр ҫӗре пуҫтарса пӗр кӗнеке пӗр кӑларас тесе шутларӑмӑр. Ку вӑл ӗҫ, конечно, паян шутланӑ кӑна ӗҫ мар ӗнтӗ, маларах та шутланччӗ пӗр тытса вара эпир пӗтӗмпе унӑн материалӗсене хаҫатсенче тухнисене, хӑйӗн панче пуҫтарнисене пуҫтарса ҫавӑн пек кӗнеке кӑларас тесе шут тытнӑ. Летман ҫырчӗ вӑл пӗлекен ҫын, районта ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Вӑл ытти журналсем ҫинче те унӑн статйисем, юррисем пичетленнӗ. Ну, кунта калас пулать, ӗнтӗ Летман ҫеҫ вӑл 80 ҫулхи юбилейне нумай пулмасть туса ирттерчӗ. Питӗ лайӑх иртнӗ мероприяти. Вот ҫак паян ирттерекен мероприятине те тоже унӑн ӗҫ-хӗлӗпелен ҫыхӑннӑскер, вот ҫак ҫула ҫитиччен ун пуҫтарӑнса пынӑ ӗҫне те пӗр хаклатпӑр. Ну, калас пулать, Лечма ҫеҫ вӑл хамӑр районта, Тӑрӑн ялӗнче ҫуралнӑ. Пӗлтӗр каларӑм ӗнтӗ, значит, сакӑрмӗш ҫулне паллӑ турӑмӑр эпир мероприяти туса иртрӗ вӑл пирӗн. Вот вӗренсе тухса вӑл педучилище пӗтернӗ хыҫҫӑн хамӑр Патӑрьелӗнче педучилище пулнӑ. Вот 53-мӗш ҫулта пӗтернӗ. 54-мӗш ҫулта пӗтернӗ, да. Вот ҫав вӑхӑтра та ӗнтӗ вӑл ҫырса, да, статьясем, да, статьясем сӗрпӗҫне унта сӑвӑсем, юрӑсем кӗвӗленӗ пулнӑ. Кунта паллӑ писатель-поэтсемпе вӑл ҫывӑх ҫыхӑну тытса тӑнӑ. Пӗлетӗр ӗнтӗ, кунта Поля Айхи, кунта чӑваш халӑх поэтне аса илчӗҫ кунта. Унпа туслӑ пулнӑ. Ытти ҫав пек хамӑр районтан тухнӑ писатель, поэтсемпе вӑл ҫывӑх ҫыхӑну ҫавна чухне. Ну, кайран те вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн вӑл ӗҫленӗ. Унта пионер вожатый пулса та шкулӗнче кайран Алтай крайне кайса ӗҫлесе килнӗ. Кайран куҫӑмсӑр майпа пединститут пӗтернӗ хыҫҫӑн те шкулта вӗрентме тытӑнать вӑл. Ҫак пение, рисование, черчение тата ытти чӗлхепе те Да, вырӑс чӗлхипе вӗрентнӗ. Питӗ лайӑх асту. Мӗншӗн тесен хамӑра вӗрентнӗ вӑл. Кунта унпа ҫампа ачаранах пӗлеп темелле ӗнтӗ. Вот вӑл ун чухнех Сӑвӑсем ҫырнипе ӗнтӗ ҫак туртӑм ман хам ҫинче те туйӑннӑ. Вот вӑл шкулсем шкул вӗренсе пӗтерсен хамтан те тоже тухса кайса ҫӳренӗ-ха та ытти вырӑнсене. Кӗреттӗм чин чухне. Это ма ҫеҫ мӗнле-ха ҫав пек сӑвӑсем? Вот кунта ямп, хорей, ытти ҫилавик, ҫав вӗсене пусӑмсене те вӑл нуса пыратчӗ вӗрентсе. Ну вара шкулта ӗҫлесен те тава тивӗҫлӗ канӑва тухсассӑн та ҫак ӗҫе малтан тӑсса пычӗ вӑл. Вот калас пулать ӗнтӗ, кунта ҫак статйисене, сӑввисене, поэмисем пӗтӗмпе вуласа хаклама пултаратӑр. Мӗнле унӑн лайӑх йӗркеленсе ҫӗрпе пыни. Ну, калас пулать ӗнтӗ кунта тепӗр енчен историк тоже ҫав пекех унта. Вот ҫав ҫулсенче ҫав пулса иртнӗ. Ну, мӗнле каламалла, краеведение типа таврапӗлӳ енӗпе те Ретмачече вӑл тивӗҫлӗ ӗҫсем туса ирттернӗ. Вот ҫавӑнпа та ӗнтӗ кунта эп, наверное, нумай сире тытса тӑрасшӑн мар. Вот, вулатӑр, пӑхатӑр. Вот. Ну, кунта паян пуҫтарнисене каласассӑн те сразу кунта кӗнекесене кӗрсе кӑларнӑ. Кунта пуҫтарнӑ администрацийӗнчен Николай Краснов, пирӗн район пуҫлекен ҫын пулса тӑрать. Ну, кунта ытти хӑнасем те ӗнтӗ, калас пулать, Шупашкартан килнӗ Александр Мефодьев, Хамӑр енчен тоже. Ыттисем те хамӑр районтан кунта. Ыттисем пӗлетӗр, унччен редактор пулса ӗҫленӗ кунта Николай Дмитриевич Ларионов тоже. Вот. Ну, ыттисем эсӗр библиотека ӗҫченӗсем те, ну, Нина Васильевна, значит, Мазякова. Шупашкартан килнӗ хӑнасене Каларӗ ӑна. Каланӑ. Каларӗ, каларӗ ӑна. Ну, ыттисен кунта в основном клуб, библиотека ӗҫлем. Тӑрӑн ял тӑрӑх. Тӑрӑн ял тӑрӑхӗнчен Константин Михеев кунта Константин Федорович шкулта ӗҫлекен учительсем те ӗнтӗ. Ну, ыттисене пӗлетӗп кунта администрацин ҫемйике Полина, да, хутшӑнать ӗҫпелен Лагунова. Ну, эп шкулта вӗренекенсене, конечно, пурне пӗлсе пӗтереймест. Хам пек ватӑраххисене вот, Маринична Мазюкова, тогда Каларӗ. Ятранах вӗсене пӗлсе пӗтереймест, конечно. Мана каҫар эсӗр. Калайманнисене. Вот. Ну, ҫав пек кунта пысӑках мар коллектив. Каждый мӗскер пӗлет, ҫеҫ калама пултарать. Вот, кам пӑхса илнӗ кӗнекесем, тоже хӑрсӑма калама пултаратӑр. Ну, малалла, наверное, кунта Ҫак кӗнеке авторӗ питӗ нумай пӗлекен ҫын. Пурне те курнӑ, пур ҫӗре те ҫитнӗ, пурин ҫинчен те пӗлекен ҫын пек туйӑнса каять. Мӗншӗн тесен кунта сӑввисене вуласан тӗрлӗ-тӗрлӗ сӑвӑсем вуласа пӗтерейместӗн, юрӑсене юрламансан юрласа пӗтерейместӗн тенӗ пек. Мӗншӗн тесен сӑввисене ҫырнӑ вӑл, тӗрлӗ писательсене халалласа ҫырнӑ, тӗрлӗ ӑслӑ ҫынсем ҫинчен. Сӑмахран, Иван Яковлевич Яковлев ҫинчен ҫырнӑ. Тӑватӑ поэма ҫырнӑ унта Иван Яковлевич Яковлев ҫинчен. Унтан Ҫеҫпӗл ҫинчен. Асӑннӑ Константин Иванов ҫинчен. Унтан 20 юрӑ кӗвӗленӗ, хӑй ҫырнӑ е кӗвӗленӗ юрӑсем. 20, вӑл питӗ нумай. Ҫакӑн пек ахаль мӗнле калас та, ытлашши ҫавӑнта унта-кунта тухса ҫӳремен ҫын тенӗ пек. Анчах та эпир ӑна питӗ лайӑх пӗлетпӗр. Унта тата вӑл ҫак кӗнекере хӑйӗн ялӗ ҫинчен питӗ интереслӗ ҫырса лартнӑ. Ялти шкул хӑҫан пуҫланнӑ, ялти хӑш-пӗр пӗчӗк предприятисем хӑҫан пуҫланнӑ, мӗскер, мӗнле пулнӑ, хӑйӗн ялӗ ҫинчен, ял, ял халӑхӗ ҫинчен, район халӑхӗ, район больница ӗҫченӗсем, вулавӑш ӗҫченӗсем. Шкул ӗҫченӗсем ҫинчен сӑвӑсем ҫырнӑ питӗ хитре сӑвӑсем тата сӑввисем ҫумне ӳкерчӗкӗсене те хушса хунӑ. Ӑҫтан тупса пӗтернӗ сӑмаххисене, ӳкерчӗкӗсене. Эпӗ сире ӳкерчӗксем ҫинчен тата сӑввисем ҫинчен кӑштах ҫакӑнта мӗнпе проекторпа кӑтартасшӑн. Кун пек пулнӑ вӑл ҫамрӑк чухне мӗнле хитре каччӑ пулнӑ. Чи малтанах ҫакӑнта малта Дмитрий Николаевич Коннов пирӗн Леонид Матвеевич ҫинчен кӗскен кӑна биографине ҫырса ларнӑ. Эсир пӗлетӗр-и, вӑл шкула вӗт иккӗмӗш класа тӳрех кайнӑ, пӗрремӗш класа кайман, питӗ ӑслӑ ҫын пулнӑ. Иккӗмӗш класа кайнӑ, ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн питӗ лайӑх паллӑсемпе педучилищӗне вӗренме кӗнӗ. Ун пек пултаруллӑ ҫынсем пирӗн Патӑрьелӗнче чылай паллах. Ну, Геннадий Айхипе, Геннадий Айхипе Иван Матросовпа пӗрле вӗреннӗ. Пӗр вӑхӑтра вӗреннӗ вӗсем иккӗш. Унтан Исаак Кириллов пулас журналистпа пӗрле вӗреннӗ. Вӗсемпе пӗрле вӗренсе вӗсенчен питӗ нумай япала илнӗ хӑйне кирлине. Акӑ поэма Иван Яковлев ҫинчен. Кунта шрифтсем кӑштах ҫыпҫӑнса ларнӑ. Айӑпан тӑвӑр, пирӗн компьютер, кашни компьютер ҫинче тӗрлӗрен пулать. Пӗр ҫӗрте ҫыпҫӑнса ларать буквисем, тепӗр ҫӗрте урӑхларах пулать. Ҫавӑнпа кунта питӗ вӑрӑм поэма ҫырнӑ вӑл. Питӗ нумай, питӗ вӑрӑм поэма чӑнах та. Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен Ҫунатлӑ Ҫеҫпӗл кӗскетнӗ поэма. Кунта кӗскетсе янӑ. Вӑл поэми вӑрӑмрах. Ӳкерчӗкӗсене лартса пынӑ. Ячӗ юлчӗ асӑнмалӑх. Ку, Ку конечно, пысӑк вӑрӑм. питӗ пысӑк поэма. Икӗ тантӑш ҫинчен ҫырнӑ. Тӑхӑрӑм ҫулта ку каярах ҫырнӑ поэма хальтерех. Синкерлӗ пулӑмпа ҫыхӑннӑ япала та ҫавӑншӑн та. Вӑрӑм питӗ вӑрӑм, ага. Кулеш машинӑпа таптаса Машинӑпа таптаса Ҫамрӑк Икӗ хӗрача ҫапла. Ҫулта. Катя кати. Сӑвӑсем. Ҫӗнӗ ӗмӗр хапхинче ҫитӗ ҫӗнӗ ӗмӗр ҫӗнӗ ҫул. Ҫакӑн пек сӑвӑсем нумай ӗнтӗ. Пуҫса каймастӑн Чӑваш Чӑваш ятне упрар ялан. Чӑвашлӑх ҫинчен питӗ нумай ҫырнӑ, чӑваш чӗлхи ҫинчен питӗ нумай ҫырнӑ сӑвӑсем унӑн. Акӑ таса ялӑм ялӑн асӑмра, тӑван Пӑлакӑм та юханшыв мӗнле хитре. Тӑван тавралӑх ҫинчен те нумай ҫырать. Ҫурхи сӑнсем. Ҫутҫанталӑк пирки. Ҫутҫанталӑк питӗ нумай ҫырнӑ. Анне Кураков Лев Пантелеймоновичӑн амӑшӗ ҫинчен сӑвӑ, халалланӑ сӑвӑ ку. Амӑшне халалланӑ сӑвӑ. Иванов ятне манмасӑр Константин Иванов ҫинчен кунта. Талвир ҫинчен. Валерий Тургая кунта. Писатель поэтсене питӗ нумай халалланӑ. Тӑван сӑмах, тӑван чӗлхемӗр ҫавӑнтах тӑван чӗлхе ҫинчен хитре ҫырнӑ. Ачалӑх сӑпкинче анне пилленӗ чӗкеҫ чӗлхи вырнаҫнӑ чӗрене. Ҫӑлтӑр патне вӗҫсе ҫӗкленнӗ эпир сас панӑ тӗнчене. Асаттесем пӗлсе чухланӑ сӑмах вӑйне, хакне ун виҫине, хитре те ҫепӗҫ юрӑсем юрланӑ, упранӑ несӗлсем хӑй чӗлхине. Питӗ хитре юхса пырать юрри, тем сӑвви. Крыпков ҫинчен хунӑ юрӑ. Пӗлетӗр ӗнтӗ пирӗн унта Крыпков ҫапӑҫнӑ вырӑнта Йӑлӑмра палӑк туса лартнӑ ҫак Крыпков ҫинчен хунӑ юрӑ. Вӑрҫӑ ҫинчен тума ҫырать вӑл Леонид Матвеевич. Унӑн ашшӗ те вӑрҫӑра вилнӗ акӑ, пуҫне хучӗ вӑрҫӑра аттеҫӗм ашшӗ ҫинчен ашшӗне халалланӑ сӑвӑ ҫырнӑ. Нумай сӑвӑ ҫырнӑ вӑрҫӑ ҫинчен. Вот, садик пирӗн савнӑ кил. Халь ялти шкул, садиксем ҫинчен, ак, садикре. Ҫакӑнта ӳкерчӗкне лартса хунӑ. Сӗнетпӗр садикре. Шкул ҫинчен ҫырнӑ унта, вӗрентекен ҫинчен. Хӑй шкулта ӗҫленӗ май шкулсем шкул ҫинчен питӗ нумай ҫырнӑ. Питӗ пирӗн йӑмӑк Илемпи. Пионерсен ӗҫ юрри, колхоз. Тӑван колхоз ҫинчен юратнӑ шкулӑн тав сана, Тӑрӑн шкулӗ. Эсӗ иккӗмӗш айне, хӑйӗн вӗрентекен ҫинчен ҫырнӑ пулмалла. Эс пирӗн иккӗмӗш айне. Уйрӑлу юрри, сывӑ пул тӑван шкул. Шкул пӗтерсен. Юлашки шӑнкӑрав. Асӑну сӑмахӗ. Елехметовӑн ҫутӑ сӑнарне хисеплесе. Тоже. Вот унӑн мӗнде Мария Павловна тӑхӑрӑннӑ ҫултарчӗ. Аха, аха, ҫавӑн пӗлтермӗше эпир. Ак Патӑрьелӗнчи педучилище. Педтехникум пулнӑ педучилище. Кайран интернат пулчӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн. Халь унта садик вырнаҫнӑ. Кунта ӗнтӗ педтехникум, педучилищӗре вӑл Иван Яковлев ҫинчен те асӑнса парнӑ, Айхи ҫинчен те кам вӗренет кунта ҫырса хунӑ. Чӑн малтан ҫакӑнта вӗреннӗ ҫинчен. Савнӑ ҫӗр Юхма ен, ун пирӗн ак Патӑрьел. Ҫак юрине вӑл Патӑрьел гимнӗ валли те ҫырнӑ пулмалла ҫапла конкурс янӑччӗ. Ҫавӑн ҫавӑнта янӑччӗ вӗт. Конкурс янӑччӗ эпӗ астӑвап, унччен ҫырса ларнӑччӗ авангардра. Ҫак юрӑсем конкурса янӑччӗ. Тӑван ялӑм эсӗ ман асӑмра. Кунта ӗнтӗ халӗ юханшыв ял ҫинчен. Ҫунатсар филиал, вот университет ҫинчен те ҫырнӑ филиал университет. Так, ҫут тӗнче турӑпанӑ илем. Кунта Тӑрӑн чиркӗвӗнче Тӑрӑн чиркӗвӗ акӑ питӗ пысӑк чиркӳ, питӗ ватӑ чиркӳ. Ун ҫинчен нумай ҫырнӑ. Инҫе ҫиччӗр ҫиччӗмӗш ҫулхи кӑҫал миҫе ҫул пулать? Чи ватӑ чиркӳ пулӗ пирӗн. Кунта нумай пӑхма пулать паллах. Кашнийӗшне пӑхса пӗтерейместӗн. Эпӗ сире кӑштах ӳкерчӗксем кӑтартасшӑн кайран. Ӳкерчӗксем. Кӗнеки питӗ пысӑк. Юхман ишине хӑваласа ҫырнӑ вӑл. Геннадий Айхине асӑнса ҫырнӑ. Поэт хӑвачӗ. Ман ишине. Антӑр Аксарӑн. Александр Иванович, сире, сире хӑваласа ҫырнӑ Куртӑм-ха эпӗ ӑна. Николай Ага. Отец Николай. Анатолий Сорокин священника асӑнса. Вӑл тоже сарӑмсӑр вилчӗ. Ну ак, Валентина Сидоров пирӗн, ага, чӑваш халӑх артистки. Йӑлӑмран. Ай, Тӑрӑнтан вӗт Йӑлӑмран. Йӑлӑмра ҫуралнӑ, вӗреннӗ Тӑрӑнта, Тӑрӑн шкулӗнче. Ҫитти, ҫитти, ҫитти. Тарватса вӗренсе. Тӑххӑрмӗш шкул. Кунта, а кунта юрӑсем юлашкинче, иккӗмӗш пайӗнче юрӑсем пуҫланаҫҫӗ ӗнтӗ. Юрӑсем патне илесшӗн. Вырӑсла та сӑвӑсем пур кунта, чӑвашла кӑна мар. А кунта вырӑсла та сӑвӑсем. Слово учителя. Вот день учителя в календаре, как телеграммы, листья золотые, шуршат на тропке утром на дворе, роняет свой убор березы белые. Вырӑсла та чӑвашла та ҫырма пултарать. Медицинские частушки тет. Кунта Сӑвӑ кӑна ҫырман. А кунта акӑ автор кӗвӗленӗ е унӑн сӑввисем тӑрӑх ытти композиторсем кӗвӗленӗ юрӑсем. Савнӑ ҫӗр Юхма ен. А кунта ем-ешӗл тополь. Шӑнкӑрч туслӑлатӑр терӗм. Кӗввине хӑй ҫырнӑ, сӑмахран, а авторсем тӗрлӗрен кунта акӑ. Акуна сӑввипе кивине хӑй ҫырнӑ. Путене. Геннадий Айхи ҫинчен ҫырса хӑварнӑ. Унтан унӑн сӑввисем. Ҫинчи ҫӑлтӑрсем, ак, сӑмахран, Тӑрӑн ял халӑхӗн Тӑрӑн ялӗн гимнӗ ҫапла-и? Тӑрӑн ялӗн гимнӗ. Геннадий Айхи сӑввипе ҫырнӑ питӗ лайӑх сӑвӑ. Юрри те хитре илтӗнет. Салтак тӳмисем, пӗрле юратӑвансем, ку ӗҫкӗ-ҫикӗре ларса юрлама питӗ лайӑх юрӑ ҫырнӑ. Сана курса калаҫмасассӑн, кунта юрату юррисем питӗ лайӑх. Асран тухмасть Афганистана чун хӳхлевӗ. Вӑрҫӑра хунӑ паттӑр халӑхсем, паттӑр Афганистанра вӑрҫӑра хунӑ салтаксем ҫинчен. Паттӑр пулас салтак кунта та ҫавах. Чи хастарлӑ хаҫат «Авангард». «Авангард» хаҫат ҫинчен. Гимн, гимн. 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 Ага, «Авангард». Игорь Медведев ҫырнӑ. Мухтав юрри. Калка Ваҫлейӗ сӑмахӗпе. Все пӗрле. Пӗрле ҫырнӑ вӗсем. Иккӗн пӗрле. Кӗвви Игорь Медведев ӗнтӗ. Сӑвӑсем нумай. А ку Костяника пӗрлехен чӑвашла. Муса Джалиль сӑввипе ҫырнӑ ҫакна вырӑсла. Питӗ хитре илтӗнет. Тутарла юрӑ пекех илтӗнет. Ну, статьясем ҫырнӑ кунта. Патӑрьелӗнче педагогика училищинче, сӑмахран. Ҫав училищӗре мӗнле мӗскер мӗскер пӗтӗмпех историне ҫырса хӑварнӑ-ха. Кӗскен-кӗскен миҫемӗш ҫулхине ҫыртӑлар сӑмахран, ав, 60-мӗш ҫулта ҫырса хунӑ. Ага, 60-мӗш ҫулта. Анчах та вӗсем ҫав историне кӗрсе юлнӑ питӗ интереслӗ. Халӗ шутласан эпир ӑна пӗлместпӗр. А куна вулатпӑр та ҫав япалана пӗлме пултаратпӑр. Питӗ Кам ҫав вӑхӑтри ҫынсем ҫавна тухсан ӗнтӗ аса илеҫҫӗ. Пире пӗлме кирлӗ сӑмахран. Вот так кунта Заметкӑсем кунта. Ага, питӗ лайӑх. Ҫак статьясем, кӗске-кӗске статьясем ҫырнӑ вӑл. Радиопередачӑсем пирки ҫырнӑ. Культура таварӗсем хисепре мар тет. Ҫырса хунӑ. Яланах ҫынсемпе пӗрле. Библиотека ӗҫченӗсенчен тӑрӑн хыпарӗсем. Пирӗн яла пырса кӗрсен, ӗҫсене ӑмӑртӑвӗ. Ак кунта ӗнтӗ тӑрӑнта мӗн пулса иртни ҫинчен ҫырнӑ кӗскен. Пирӗн ял хӗрӗ тет. Ял хӗрӗ Елена Крылова ҫинчен ҫырнӑ та. Елена Ивановна. Саламри Юрий Халӑх Лебедева университетӗнче. Ҫеҫпӗл фильм валли мӗн тунӑ, мӗн хатӗрленӗ кунта спектакль лартнӑ. Кукуруза, пӗрремӗш кукуруза пуҫланнӑ чухне, лартма тытӑннӑ чухнехине кӑтартать мӗнле мӗскер мӗнле пулнине. Чаплӑн уявланӑ вӑрҫӑ Ҫӗнтерӳ кунӗнче чаплӑ уявлани ҫинчен. Ветерансем аса илеҫҫӗ тӑван шкул ҫинчен. А кунта юлашкинчен халь питӗ нумай ӳкерчӗксем лартса хунӑ. Тӑрӑн чиркӗвӗн уявӗ. Тӑрӑн ял уявӗ. Ак, ӗлӗк ял уявне тухни. Чӑваш кӗписемпе. 250 ҫул Тӑрӑн чиркӗвӗ. Тӑрӑн ҫиччӗмӗш ҫулта ҫапла. Тӑрӑн ҫиччӗмӗш ҫулта. Мӗсле самантсем а кунта? А кунта Леонид Матвеевич вӗрентнӗ шкул ачисем пулмалла. Шкулти хор пулмалла ку. Хӑя кунта ларать купӑста. Ҫавай. А ку хӑй ӳкернӗ ӳкерчӗк пулмалла ҫапла-и? Леонид Матвеевич. Хитре мӗн ӳкерчӗкӗ. А кунта вӑл ӗҫлесе ларать. А кунта ӗҫ вырӑнӗнче. А кунта Геннадий Айхи, кунта 2014 ҫулта ҫакӑнта мероприяти иртнӗччӗ пирӗн, аха. Ҫакӑнта кӑларнӑ. Юлашкине кунта пурте пӗрле кӗрттернӗ ӳкерчӗксем. Кунта ӗҫри самантсем ҫав вӑхӑтра ӗҫленӗ паллӑ тунӑ. Атнер Хусанкай пымалла ку ҫапла. Ун чухне килнӗччӗ вӗсем. А кунта пӗлтӗр Леонид Матвеевичӑн юбилейне паллӑ тунӑччӗ эпир. Июлӗн иккӗмӗшӗнче Хуторӑн ял клубӗнче. Ӑна саламласа яла хӗрӗ Яковлев Владимирович. Иван Яковлевӑн сӑнарӗ ҫумӗнче кӗттернӗччӗ вӑл. А кунта ҫав самантсем. Парнеленӗ, тав сӑмахӗсем каланӑ самантсем. Хӑй те юрласа пачӗ, хӑй те кӗвӗлесе пачӗ вӗсем ҫавӑнта сцена ҫинче. Ман-ман-ха вӑл. Сӗрме купӑс. Сӗрме мӗнпе вӑл? Иккӗшӗ пӗрле вӑл. Кунта ялта. Куна тупмалласем аккуна ҫырса хунӑ мӗн пурри. Пысӑк пысӑк А? Кунта пурте кӗскетни кӑна. Ну, ҫук ӗнтӗ. Все равно. Кӗнекере Кунта икшер хӗрӗх ҫиччӗччӗ кӗнекере. Кунта 300. 350. Страница. Ага. Ӳкерчӗксемпе пӗрле 300 алла яхӑн пулать. Кунта пурте ҫук пӗлере. Эпир мӗне тӑваймарӑмӑр, пурне те пӗрле. Ҫак кӗнекери икӗ юррине эпир сире умӑрта юрласа кӑтартасшӑн халь. 100 ҫултӑрсем, чӑвашла юрри тата Костяника, Муса Джалиль сӑмахӗпе ҫырнӑ. Каҫаршӑнӗ хуллен пӑрӑнсан, Савӑнатӑп юлма. Айхи сӑввипе ҫырнӑ та 53 ҫулта вӑл ҫул ытла иртсе кайнӑ. Ӗнтӗ кайран каярахпа тепӗр вунӑ ҫултан радио ҫине ҫырса илнӗччӗ. Тамара Чумакова юрлатчӗ. Артистсене тепӗр сӑмах париччен эпӗ хамӑрӑн район администраци ертӳҫин ҫумне Николай Дмитриевич Краснова илсе пӑхасшӑн. Кайран тата хаваслӑ юрӑ итлеме хавас. Владимир Дмитриевич, сире сӑмах. Паянхинах та питӗ пултаруллӑ ҫынпа паллашатпӑр тепӗр унта Патӑрьелӗн Леонид Васильевич. Тепӗр вроде возрастпа пӑхса пӑхсассӑн та вроде пӗлме пӗлет, паллах, Леонид Васильевича кун пек пултаруллӑ пулнине паян хам та чӑнах вот, может быть, хамӑн ӗнтӗ ку ҫитменлӗх пуль те, но кӑна это тӗрӗссипе йышӑнмалла тесе каламалла. Да, та ҫын пӗр ҫынра сӑвӑ та ҫырать, юрӑ та ҫырать, кӗвӗ те ҫырать. Ун пеккисем, наверное, вылять те, ӳкерет те, ун пеккисем, наверное, сахал пуль ӗнтӗ районра ӗҫлет ҫынсем. Знаете, сӑвви ҫӑмӑллӑн вуласа пырать. Знаете, кун пек, конечно, нумай, наверное, любой хуть те мӗнле сӑввине илсессӗн те, ку, конечно, паянхи кун ӗнтӗ кӗнеке кӑларни питӗ районшӑн та вырӑнлӑ тесе каласшӑн кӑна. Пӗр енчен ӗнтӗ библиотекӑра та кунта ҫамрӑксем килсе паллашма пултараҫҫӗ сирӗн пултарулӑхпа. Тепӗр енчен нумай ӑнлантарса ҫырнӑ сӑмахсене, наверное, сӑвӑсене, калавсене вӗсем пӑртак ӗлӗкхине аса илтерме пулӑшаҫҫӗ. Нумайӑшӗ хамӑрта манса пынӑ япаласене тепӗр аса илме пулӑшать. Ку енӗпе чӑнах та район администрацийӗ енӗпе сире тав сӑмахӗ каласшӑн. Кун чухлӗ пултаруллӑ кӗнеке кӑларма пултарнӑ ҫынна саламласшӑн. Васильевич, пӗрремӗш кӗнеке кӑна тесе вӑхӑтпа тумалла мар. Если сирӗн пултарулӑх тата хӑвӑрӑн здоровье тата ҫырма пулсассӑн тата халӑха ҫавӑн пек савӑнтармалла пултӑр. Хамӑр ятарласа ҫакӑн пек кӗпесем ҫӗлеттернӗччӗ хӑй Ҫак кӗпесем хӑйсен хӑй хакне татрӗҫ. Библиотека хӗрӗсем Акатуйри, Акатуйра та, Сабантуйра та, ытти мероприятисенче те ҫак формӑпа хӑйсен юррисемпе, кӗввисемпе савӑнтараҫҫӗ. Сире илетпӗр. Костяника. Муса Джалиль сӑввипе ҫырнӑ. Леонид Матвеевич Ляшкин кӗвӗленӗ. С поля, милая, пришла, спелых ягод принесла. С поля, милая, пришла, спелых ягод принесла. Я сказать не решаюсь, как любовь моя светла. Я сказать не решаюсь, как любовь моя светла. Угощает цветик мой костяникой в летний зной. Угощает цветик мой костяникой в летний зной. Но любимой губы слаще костяники полевой. Но любимой губы слаще костяники полевой. С поля, милая, пришла, спелых ягод принесла. С поля, милая, пришла, спелых ягод принесла. Сӑмах парасшӑн. Аякран хамӑр ентеш, чӑвашсен паллӑ ӑсчахӗ, ҫыравҫи, Еншикре пурӑннӑ Александр Иванович Мефодьев Аксара. Инҫе ҫула ҫывхарса килнӗшӗн Александр Иванович, сире те пысӑк тав сӑмахӗ. Нумай пулмасть кӑна сирӗн кӗнекӗре те ҫакӑн пек ял халӑхӗпе пахаланнине астӑватӑп халӗ. Маттур, ватӑлмастӑр тикӗт пек. Сире илетпӗр. Леонид Матвеевич Лялькин Силькас ячӗ маншӑн аллӑм пинте тӑхӑрсӑр ҫулсен пуҫламӑшӗнчен паллӑ. Ун чухне вӑл педучилище студенчӗ темелле, вӗренекенӗ, район хаҫачӗпе тачӑ ҫыхӑну тытнӑ. Ун япалисем унта пичетленсе тӑратчӗҫ. Эпӗ те ялкор пулнӑ май яланах кӑсӑкланаттӑм ун пултарулӑхӗпе, хавхалану илнӗ, хам та унтан вӗренсе пынӑ. Малалла, малалла мӗнте эп Йӗпреҫре ӗҫлерӗм те салтакран килнӗ хыҫҫӑн район хаҫатӗнче. Унтан кунта тӑван района авангарда куҫса килтӗм. Вӑл 1962 ҫул вӗҫӗнче пулчӗ. 62 ҫул вӗҫӗнчен вара эпир ӑна яланах унпа ҫывӑхланса, паллашса, тачӑ мурса ӗҫленӗ, ҫыру тытса ӗҫленӗ. Вӑл редакцине тӑтӑшах пыра пыракатчӗ. Лайӑх хыпарсем те савӑнтаратчӗ пирӗн авангарда. Ҫавӑн пекех сӑвӑсем ҫыратчӗ, юрӑсем хыватчӗ. Унсӑр пуҫне вӑл ҫав япаласемпе ҫыхӑнуллӑ литература пӗрлешӗвӗн ӗҫне хутшӑнатчӗ. Юхма ятлӑ журнал кӑларса тӑратмӑрччӗ пӗрре литература пӗрлешӗвӗпе. Тӑтӑшах ялсене тухса ҫӳреттӗмӗр, сӑвӑсене вулаттӑмӑр. Вӗсен тӑван ялӗнче те тӗл пулу ирттернине астӑватӑп Тӑрӑн клубӗнче. Вот. Ҫавӑнтан пуҫласа вӑл мӗн паянхи куна ҫитичченех литературӑпа ҫыхӑнуллӑн пурӑннӑ, музыка тӗнчипе ҫыхӑнуллӑн пурӑннӑ, журналистикӑпа ҫыхӑнуллӑн пурӑннӑ. Ҫав, ҫав ӗҫсене вӑл тӗп ӗҫӗпеле, педагогика ӗҫӗпеле ҫыхӑнуллӑ туса пынӑ. Ӑна вӑл Турӑ ӗҫӗпе, чиркӳ ӗҫӗпе, вӗрентӳпе ҫыхӑнуллӑн туса пынӑ. Ҫавӑнпа пархатарлӑ. Вот. Эпӗ те унӑн кӗнекине паллашрӑм, юратса вӑл мана парнелерӗ. Вуласа тухрӑм, кӑранташ тытсах, унти хамӑр шухӑшсене палӑртса. Мӗн калам, кунта докладра каларӗҫ ӗнтӗ, унӑн енӗсене куртӑмӑр. Чӑнах та, чи малтан ҫавна палӑртасшӑн, кӗнекен тытӑмӗ питӗ килӗшӳллӗ тӑпӑл-тӑпӑл. Малта ҫавӑн пекех пулмалла ӗнтӗ. Ум статья, ум сӑмах, ӑна ҫыраканӗ пирӗн Коннов юлташ, хӑйсен ял ҫынни, чӑваш халӑх ӑсчахӗ, ҫыхӑнуллӑ ҫыннӑ, кӗскен те, ӑнланмалла. Тен, вӑрӑмрах тӗплӗнрех мӗне калама пулать унта, мӗне калама кӗнекесем ӑнланса каясран ачана асра тытнӑ пуль. Унтан малалли пайӗ он поэзи тӑрать. Поэзи хӑй икӗ пайран. Поэмӑсем жанрӗ, чи пысӑк жанр, виҫӗ поэма тата сӑвӑсен ярӑмӗ. Ун хыҫҫӑн юрӑсем, юрӑсем, хӑй кӗвӗленӗ юрӑсем тата ун сӑввисем тӑрӑх хывнӑ юрӑсем. Тепӗр пайӗ вӑл журналистика, журналистика. Ун унтан фото ӳкерчӗксем, фото ӳкерчӗксем. Ҫавсене пурне те вӑл ҫыхӑнуллӑн лайӑх мӗн туса пынӑ, уҫса панӑ. Вот эп хам хӑш-пӗр каланӑ, асӑрханӑ лайӑх мӗне хама кӑмӑллакан мӗнсене хӑш-пӗрисене кӑштах каласа илме, каласа пама чарӑнса тӑма кӑмӑл пур та. Ҫырнисен, ҫырнисен пуххи те пурне, ҫырнисен пуххи пулать, собрание сочинений. Ҫавӑн тӗп пайне, паллах, унта поэзи йышӑнать. Поэзи каларӑм, икӗ пайран поэмӑсем тата сӑвӑсем, сӑвӑсем. Поэмисене унта каларӗҫ ӗнтӗ, тӑван халӑхӑн мухтавлӑ ывӑлӗсене халалланӑ. Чи малтан вӗсем камсем пирӗн? Иван Яковлевич Яковлев, Ҫеҫпӗл Мишши, Константин Иванов. Унсӑр пуҫне хамӑр тӑрӑхри тӑрӑн тӑрӑхӗнче килнӗ икӗ хӗрача та вӑл пирӗн пирӗн пурнӑҫӑн чаплӑ геройӗсем вӗсем пулнӑ, мухтавлӑ хӗрсем пулнӑ, вӗсене халалланӑ. Вот Иван Яковлевича халалланӑ портретне питӗ ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ унӑн мӗнӗнче, ҫак поэминче, ҫакӑн пек йӗркесем. Чӑваш халӑхӗн мухтавӗ пирӗн чыс та ҫут телей, пирӗн ҫырулӑх ялавӗ шур сухаллӑ Прометей. Питӗ чӑн-чӑн поэт, профессионал поэт, анчах калама пултарнӑ кунта. Питӗ вӑхӑтра кунта шур сухаллӑ Прометей. Никама та ун пек калани астумасть. Мӗнле сӑнарлӑ каланӑ. Пирӗн ҫырулӑх ялавӗ, знамя, каллех вӑл калани нихҫан та илтмен. Пирӗн чыс та ҫут тивлет, чӑваш халӑхӗн мухтавӗ. Пурте кашни йӗркипе сӑнарлӑх мӗн, мӗн уҫса панӑ шухӑш тарӑн шухӑш. Кунашкал япаласем каларӑм пирӗн пулсах кайман. Ҫеҫпӗл сӑнарне те калӑпланӑ чух философи мелӗпе ӑнӑҫлӑ усӑ курни сисӗнчӗ ман, ман куҫ умне. Усӑ курать туллин ҫак меслетпе. Вот ҫак йӗркесем. Юр айӗнчен шӑтса эс тухрӑн, ҫурхи илемлӗ ҫеҫпӗл пек. Ҫӗртен хӑват илсе вӑй пухрӑн, ҫӗклентӗн ун сӗткенӗпе. Философи ҫӗр тата ҫын ҫӗр вӑйӗпе ҫӗкленнӗ ҫеҫпӗл. Чӑваш халӑхӗшӗн ӗҫлеме. Сӑнарлӑ хитре вӗҫӗмлӗ хавхалануллӑ каланӑ. Автор Ҫеҫпӗлпе ятран калаҫать. Эсӗ те, эсӗ те, сан те. Куҫран калаҫать. Ну, виҫҫӗмӗш поэми тарӑн психологиллӗ хайлав. Синкерлӗ аварине пула вилнӗ Юрий Наташкин ҫинчен кунта калаҫу кунне сӑрнантӑр ӗнтӗ. Унта чуна, чун чуна хурлантаракан салху ҫаврасем унта йӗркеренех йӗркипе. Кашнинчех пӑлханмасӑр вулама май ҫук. Сӑвӑҫ диалогпа калаҫу мелӗпе ӑнӑҫлӑ усӑ курать, кунта та тухӑҫлӑ усӑ курать. Куҫ умне каларӑм те вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ икӗ чӑваш хӗрӗн тулли сӑнарӗ витӗмлӗн тухса тӑрать куҫ умне. Каларӑм те кӗнекен тӗп пайне сӑвӑсем йышӑнаҫҫӗ. 163 сӑвӑ. Питӗ пысӑк пуринчен те пысӑк пур пайран та пысӑкрах хайла текст кунта ҫав ярӑмра. Вӗсенчен ытларахӑшӗнче каланӑ шухӑш тӗпре тӑракан, хуплашка ҫинче каланӑ шухӑш тӗпре тӑрать. Вӗсен тӗпре савнӑ е тӑван ҫӗршывӑм. Ҫак пӗтӗм сӑвӑсен мӗне тӑрӑх тӗпре тӑрать сӑвӑсен мӗнӗнче, содержанийӗнче. Савнӑ ен тӑван ҫӗршывӑм, унӑн ҫыннисем, унӑн хастар геройӗсем, унӑн ҫутҫанталӑкӗ, унӑн ырӑ енӗсем, унӑн кӗвви, йӑли-йӗрки пурте ҫакӑнта ҫак ярӑмра уҫӑлнӑ. Тӑван ҫӗршыв тени Тӑван ҫӗршыв тӗнче илемӗ тет, шур тумлӑ ешӗл хурӑнсем, йӗри-тавра пурнӑҫ хӗлхемӗ, чуна чи ҫывӑх вырӑнсем. Питӗ селӗм. Тепӗр ҫӗрте ҫапла калать тата. Ху ывӑлна пилле ҫӗршывӑм, вӑй пар чи йывӑр самантра, эс ман шӑпа телейлӗ кунӑм, эс ман эс мӗн, эс мӗн курни йӑлтах манра. Каллех эсӗ эп ҫӗршыв, эсӗ, эпӗ сан ҫӗршывӑн пӗр пайӗ. Сан пӗр тӗпренчӗкӳ тесе каласшӑн пулмалла автор. Тӑван ҫӗршыв тенине поэт анне сӑнарӗпе питӗ килӗшӳллӗн ҫыпӑҫуллӑ ҫыпӑҫтарать. Юнашар пырать анне сӑнарне Тӑван ҫӗршыв тенипе. Анне пулсассӑн чунӑм савӑнать, анне пулсассӑн пурнӑҫӑм ӑнать. Аннеҫӗм эсӗ пирӗн чун уҫҫи, телей, ҫут шанчӑк, ырӑ чун ӑшши. Анне сӑнарӗпе юнашарах сӑвӑҫ, сӑнарӗпе юнашарах сӑвӑҫ тӑван чӗлхе ӑнлава та ӑнлава та ҫыхӑнтарать анне сӑнарӗпе. Ӑна сыхлас, упрас шухӑша хӗрӳллӗн хускатать, хӗрӳллӗн хускатать. Халь вӑл тӑван чӗлхе ыйтӑвӗ питӗ халӑх умӗнче ҫивӗччӗн тухса тӑчӗ пирӗн. Халӑх чакать те чакать, икӗ ҫырав хушшинче икҫӗр пин ытла чакнӑ. Вот. Сыхланса юлнисем хушшинче те вон хатӗрсем тӑваҫҫӗ те, чӗлхене пӗлекенсен шучӗ тата ытларах чакса пырать. Мӗн патне пыратпӑр? Халь Патӑрьелӗнче те, Еншикре те мӗнте вырӑсларах калаҫакан ачасем мӗн пуррине туйрӑм, мӗнле тӗл пулу ирттертӗм кунта пулмасть. Вот питӗ хороший шухӑшлаттаракан ыйту ку енӗпе. Ку ыйту, чӗлхе ыйтӑвӗ. Чӗлхе пӗтсен чӑваш та пӗтӗ тет. Ҫухалӗ халӑх ҫӗр ҫинчен чӑваш чӗлхи аваллӑх пилӗ ӑна упрар чун тухиччен. Мӗн мӗн ытлашши пурте хӑй вырӑнӗнче. Чӗнӳ, йыхра, чун ыратӑвӗ. Чылай сӑввисенче Леонид Матвеевич пысӑк саспаллипе пуҫланакан этеме мухтать, ҫынна мухтать, мухтав юрри юрлать. Мухтав юрри юрлать. Чӑн-чӑн ҫынна. Кирек камӑн та, ҫав шутра поэтӑн та чи малтан этем пулмалла тет. Вот ҫак сӑввинче ҫунат пулсассӑн тасалӑх хучӗ мӗнле сӑввинче ҫакӑн пек йӗркесем пур. Ҫунат пул, ҫунат, ҫунат пулсан, ҫунат, ҫунат, ҫунат пулсан тасалӑх вучӗ пулма пултарӑн эсӗ чӑн поэт. Парӑнмасан поэзине вутлӑ учӗ лаши. Сан пурпӗрех этем пулма тивет. Этем пулмалла чи малтан, ҫын этем пулмалла. Питӗ ӑслӑ каланӑ, тулли каланӑ, пӗлтерӗшлӗ каланӑ. Пӗр тӑван пек пурӑнар сӑввинче те автор этем ятне упрама чӗнет, мал, малтисенчен юлар мар, юлас мар тет, этем ятне ярас мар тет. Ҫыравҫӑ чӗлхи ҫыравҫӑн чылай сӑвви вулакана этемӗн чи лайӑх енӗсене упрама чӗнет. Упрама. Чи лайӑх енӗсем этемӗн мӗн вӑл? Чунлӑх, ҫынлӑх, тасалӑх, ӑшпиллӗх, кӑмӑл-сипет. Вот ҫав мӗне паллисене, ҫав енӗсене халӑхӗнне упрамалла, упрама, усрамалла тет, малалла тӑсмалла тесе питӗ тӗрӗс те вирлӗ калать. Чи хаклӑ мул тет ҫак тӗнчере таса чун, пӗл пӗл пӗртен пӗрре, таса вут ҫунтӑр чӗрере, ӑна упра эс ӗмӗрех. Ку вӑл философилле туртӑмӗллӗ тӗнче кӗрет ятлӑ сӑвӑран. Чунри тасалӑх чи пуян тупра ятлӑ сӑвӑра та автор, авторӑн ҫав шухӑшах тапса тӑрать. Чун вилӗмсӗр, чи хаклӑ мул, ӑна эс, ӑна эс ан ҫухат, упра. Ҫӳлти, ҫӳлти судра эс намӑса ан юл, ҫӳлти судра эс намӑса ан юл, чунри тасалӑх чи пуян тупра тет. Ҫӳлти суд мӗн вӑл? Мӗн кайсассӑн, леш тӗнчене кайсассӑн суд тума пултараҫҫӗ. Ҫавӑн умӗнче мӗн тума сӑлтавам пултӑр, мӗн тума тесе питӗ ӑслӑ каланӑ, мӗн тунӑ Турӑ чӗлхипе, Евангели чӗлхипе, Библи чӗлхипе ҫыхӑнуллӑ, вӑл хушнипе унти мӗнсемпе мӗнпе килӗшӳллӗ ҫураҫуллӑ пулса тухнӑ йӗркесем. Кунта кӑна мар, ун ытти сӑввисенче те ҫак туртӑм вӑл Турӑ сасси, Турӑ сывлӑшӗ тапса илтӗнсе тӑрать. Ку ытти поэзи нумай чӑваш поэзийӗсенче ҫук ытлашши палӑрса каймасть. Ҫак пархатарлӑ япала вӑл. Тӑтӑшах хайлавсенче тӑван халӑхӑн тӗп енӗсене тӗп енӗсене ырласа сӑрлать, сӑнлать автор. Тӑван халӑхӑн ыр енӗсем шутне кӗрет. Чӑваш халӑхӗн тӑван ыр енӗсем. Чи малтан эпир тӗлӗнмелле ӗҫченлӗх тетпӗр, тӗлӗнмелле хастарлӑх тетпӗр. Халӑх ӗҫченлӗх, хастарлӑх пур халӑхӑн та пур. Цыгансен те пур, еврейсен те пур, тата ыттисен те пур. Анчах чӑваш халӑхӗн урӑхларах ӗҫчен тӑрӑшулӑхӗ. Ӑна вӑл курса пӗлсе ҫавна йӗркесен йӗркелет. Унта чӑваш халӑхӗн таса тепӗр паллӑ енӗ вӑл, пӗлтерӗшлӗ енӗ, чӑтӑмлӑх, тӳсӗмлӗх. Чӑваш, уйрӑмах чӑваш хӗрарӑмӗ, мӗн кӑна чӑтса ирттермен, халӗ те чӑтать. Упӑшкинчен те ытларах тӳсет чӑваш хӗрарӑмӗ, ҫавна вӑл курать, ҫавсене ӳкерсе парать. Тата мӗн чӑваш халӑхӗн илеми сӑпайлӑх, сапӑрлӑх. Сӑпайлӑх, сапӑрлӑх. Унсӑр пуҫне тасалӑхпа тӳрелӗх. Чӑваш ыттисем пек, ытти хӑш-пӗр халӑхсем пек вылятса макӑр ҫулпа каламасть, тӳррӗн калать чӑваш. Пат калать, ҫавӑнпа тепӗр чухне юрамасть, кураймасть те. Ӑна тапӑнасть те чӑваша тепӗр чухне. Ку калать пирӗн чӑваш халӑхӗн мӗне? Менталитечӗ. Хальхи саманара унпа пурӑнма питӗ йывӑр, анчах та хамӑр халӑхра ҫавна упрамалла пуль, а ытти халӑхсемпе чухне кирлӗ чухне ӑна пытарма та тивет. Самана Вот ҫав, ҫав енӗсене вӑл камра курать, кам сӑнарӗсене чи малтан хатӗр каланӑ тӑван халӑхӑн мухтавлӑ ывӑлӗсенче курать. Камра вӑл Иван Яковлевра курать, Константин Ивановра курать, Ҫеҫпӗл Мишшинче курать. Унтан халь пурӑнакан паллӑ ҫынсенче курать, Кураков академик калӑпӑр, Ситлова артистка, тата ыттисем, Иван Григорьевич Илехметов калӑпӑр. Александр Иванович Алексеев тата ыттисем хамӑр тӑрӑхри вӗрентӳ ӗҫӗнче мӗнле паллӑ вӑй хунӑ тӑван тӑрӑхри ҫынсем тата нумай-нумай ҫынсем. Леонид Матвеевич ӑста лирик пулнӑ май ҫутҫанталӑк ҫине ҫутҫанталӑк ҫинче хитре сӑвӑсем хывать хайлать. Вӗсенче ҫынпа ҫутҫанталӑк вӗсем темле ҫураҫӑва тӑраҫҫӗ, килӗшӳре тӑраҫҫӗ, шайлашура тӑраҫҫӗ. Ҫын тата ҫутҫанталӑк. Вот ҫавна ак ҫак пек йӗркесем те ҫирӗплетсе пыраҫҫӗ. Вӑл ҫырать: Тӑпра пиҫет, ҫӗр пӑсланать, сывлать ҫӗр кӑкӑрӗ, анать. Чӗтрентерсе тӑри юрлать, хресчен час тухӗ акана. Ҫутҫанталӑк йӑлтах хресчен ӗҫӗ те акана тухмалла. Вӗсем пурте ҫураҫӑра кашни пӗр-пӗрне витӗм кӳреҫҫӗ, параҫҫӗ. Ҫурхи сӑнсем ятлӑ сӑвӑра. Вот тепӗр сӑввинче Кӗрлеҫҫӗ тракторсем уйра, ака пуҫланчӗ ирпеле, хуҫа пек чаплӑн мӑн курак утать суха кассипеле. Мӑн кураксенчен аслӑ суха сухаласа кайнӑ, мӗн туса лӑпӑнтан урисене утса кураксем. Хуҫа пек. Пурӑннӑ ҫӗрте тете. Рифма та лайӑх. Рифма лайӑх кунта. Рифми те кунта. Вот ҫуртсенче турнӑ, турӑ панӑ илем сӑвӑра та ҫутҫанталӑк хавасӗпе халӑх хавасӗ пӗр кӗвӗллӗн тапса тӑраҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк хавасӗ тата ҫутҫанталӑк ҫын хавасӗ. Вот сӑмахран, уй-хирте ҫитӗнет тырӑ-пулӑ, кассӑн-кассӑн вӗрет ӑшӑ ҫил, ҫимӗкре янӑрать вӑйӑ-кулӑ, савӑнать тӑван ял, тӑван кил. Халӑх савӑнать, ҫутҫанталӑк та савӑнать. Мӗнле мӗнле ҫупӑҫуллӑ, килӗшӳллӗ тунӑ. Ҫапла ҫутҫанталӑкӑн кашни тӗп вӑхӑтне автор асра юлмалла илӗртӳллӗ ӳкерет. Ҫӗре ӳкет сап-сарӑ ҫулҫӑ, упаленет шап-шур тӗтре, ҫӗрле тӑм ӳкнӗ, сывлӑш уҫӑ. Хурсем, хурсем шавлаҫҫӗ пӗвере. Пурпӗр кунта каламасӑр илемлӗ. Пӗлтерӗшлӗ сӑвӑсем хушшинче ман тата япалана палӑртас килет уйрӑмах. Виҫӗ тӑлӑх арӑм ятлӑ сӑвӑ. Ӑна вуларӑр пулман. Виҫӗ тӑлӑх арӑм. Вӗсем вӑл карчӑксем, упӑшкисем вӑрҫӑра вилнӗ, тухса лараҫ, ун пек ӳкерчӗксем тӑшах пирӗн, каҫ кӳлӗм. Туркай ҫырнисем те пур. Тухса лараҫҫӗ, Туркайӑн та ун пек пур. Анчах та вӑл копи туманна вӑл урӑхларах хӑйне евӗрлӗ пулнӑ. Вот, тӑлӑх арӑм. Вот тепӗр сӑвви мана кӑмӑла ҫурал, ҫуралмасӑр вӗлернӗ ача хӳхлевӗ хайлавӗ. Кусӑва та мӗнӗн Николай Петрович Ижендейӗн сӑвви пур. Ҫуралман ача сасси. Унта та пӗр евӗрлех поэма. Анчах вот шухӑшласа пӑхнӑ та унта сюжечӗпе те пӗрех тӗп пӗр пекех мар. Шухӑшӗ пӗр ӗнтӗ вӑл. Ачана вӗлерни вӑл начар япала. Ача хӳхлев, ача макӑрать унта та кунта та. Анчах та урӑхларах макӑртать ачана вӑл. Ҫак ача вилӗмӗшӗн каллех вӑл Турӑ ячӗпе ҫыхӑнуллӑ тӑвать. Мӗнте ачана калаҫтарас мана вилнӗшӗн сана йывӑр пулать тет амӑшне калать. Ҫавӑн пек йӗркесем пурӑнать. Виҫӗ сейчас. Хырӑм пӑрахнӑран вилнӗ ачан хурланӑвне психологилле ӑста ӳкернӗ. Ҫӑмӑллӑн шыратӑн ҫамрӑк вӑхӑт ҫӑмӑллӑх шырарӑн ҫамрӑк вӑхӑтра. Ҫавӑнпа эс курӑн хурлӑх ватлӑхра тет. Ҫамрӑклӑхшӑн ватлӑхӑн та хурав тытма тивӗ. Виличчен йӗрсессӗн Турӑ каҫарать, ӗмӗр ӳкӗнсессӗн чун, чун, чуна тасатать. Вилмелле, хӑвӑн айӑпна мӗнле те пулсан чакарма ҫук кайран пурнӑҫра тесе каласшӑн. Ун чухне мана та тет ача пулӗ ҫӑмӑлрах. Эпӗ те пулатӑп ырӑ вырӑнта. Ку хайлав, каларӑм те, Ишентейӗн Ҫуралман ача сасси поэмине питӗ ҫывӑх, анчах вӗсем шӑп пӗрешкел мар терӗм. Кописем мар, сюжечӗ те, кӗвви те урӑхларах ҫилкасӑн, пурте вӗсем Турӑ кӗввипе шайлашуллӑ, килӗшӳллӗ туса хайланӑскерсем. Юхма юрӑҫи ҫитӗннисемпе пӗрлех пӗчӗккисем валли те ӑста ҫырнине эп асӑрхарӑм. Унта темиҫе сӑвӑ ярӑм ача пӗчӗккисем валли пур. Ача чунне туйса ҫырать, ача психологине ӑнланса ҫырать, ача чунӗпе ҫырать ҫав сӑвва. Унӑн ачисем, чӑваш ачисем, унчченхи мӗне совет саманинчи пек Ленин, Сталин ачисем мар, парти ачисем мар. вӗсем ҫут ҫанталӑк ачисем, вӗсем пурнӑҫ калчисем. Чӑн пек пулмалла ӗнтӗ ун чухне пӑртак пӑсарах каланӑ сама идеологипе килӗшӳллӗ. Вӑл ӑна ҫавна каллех питӗ явлӑ килӗшӳллӗ ҫавна майлаштарса панӑ. Эпир ҫамрӑк ачасем ҫӗнӗ пурнӑҫ калчисем, сад пахчинче ӳсекен ҫурхи капӑр чечексем те. Мӗн калан та ытлашши кунта. Тепӗр сӑввинче савӑк юрӑсем юрлатпӑр е ташлатпӑр ушкӑнпа. Ыр куратпӑр, савӑнатпӑр, сар хӗвеллӗ ҫут кунпа тет. Е тепӗр ҫӗрте эх, ачамсем, чӗппӗмсем, шурӑ акӑш чӗпписем тет. Хирти кӑвак ҫеҫкесем, хӗрлӗ питлӗ улмасем. Вот ҫакӑн пек мӗне хитре ачасен поэзине ҫак сӑвӑсемпе пуянлатнӑ ачасене валли усӑ курма вӗсем тӑван питӗ меллӗ сӑвӑсем. Асӑннӑ кӗнекере сӑнарлӑхпа илемлӗх селӗм ӳкерчӗкӗсем сахал мар паллах тата та унта афоризмла илтӗнекен каларӑшсем евӗрлӗ илтӗнекен йӗркесем, тӗслӗхсем чылай йышлӑ. Тасалӑх вучӗ хаклӑ ыр парне тет. Тасалӑх вучӗ хаклӑ ыр парне. Анне кӗлли чи ҫутӑ ҫиҫӗм тет. Ача-пӑча сасси тӗнче илемӗ тет. Аннеҫӗм эсӗ, пирӗн чун уҫҫи тет, ҫут тӗнче илемӗ чи хитре илем тет. Хастарлӑ ӗҫ пурнӑҫ тӗшши тет тата ыттисем те. Автор сӑнарлӑхӑн тӗрлӗ мелӗсемпе, хатӗрӗсемпе илем кӳмелли мелсемпе питӗ тухӑҫлӑ усӑ курать, пӗлсе усӑ курать. Унта эпичӗсем те, метафорисем те, сӑпатлантарусем те, танлаштарусем те питӗ ӑнӑҫлисем нумай, вӗсене чарса тӑрас теместӗп. Топонимсене анлӑ ҫул парать. Топоним мӗн вӑл? Вырӑнти мӗнсен ячӗсем, хуласен, ялсен ячӗсем, юханшывсен ячӗсем, хамӑр тӑрӑхри геройсен, чӑн геройсен хушамачӗсем, вӗсем унӑн питӗ нумай ҫавсемпе ҫыхӑннӑ. Ҫапла вара ун пултарулӑхӗнче пӗр енчен чӑн фактсем, чӑн документ, чӑн тӗслӗхсем, тепӗр енчен шухӑшласа кӑларнӑ, ӑсласа кӑларнӑ ҫаврӑнсем вӗсем ҫураҫура, шайлашура питӗ лайӑх тухса пыраҫҫӗ. Вот пӗтӗмӗшле ҫавна калас килет, Леонид Лялькин Ҫиркас поэзийӗ темӑсемпе сюжетсен тарӑнлӑх тӗрлӗлӗхӗпе, сӑнарсен пуянлӑхӗпе, чӗлхе сӗткенлӗхӗпе, шухӑш тарӑнлӑхӗпе уйрӑлса тӑрать. Вӑл чӑн-чӑн профессионал поэт тесе каланӑ пулӑттӑм эпӗ. Сӑвӑҫ тата композитор. Унӑн хайлавӗсенче литературӑпа музыка тата ӳнер вӗсем пӗрлӗхре ӳкереҫҫӗ. Урӑхла каласан, вӑл пӗр вӑхӑтрах поэт та, пӗр вӑхӑтрах вӑл художник та, пӗр вӑхӑтрах вӑл музыка та. Ҫав енчен Константин Иванов ҫавӑн пек пулнӑ. Нарспи, ытти поэмисем те пӗрлӗхлӗ ҫын тесе теҫҫӗ. Пӗрлӗх. Ӑна пурте пысӑк талантсем кӑна ҫавӑн пек кӑтартма пултараҫҫӗ. Леонид Матвеевич ҫавна вӑл пӗрлӗхпе кӑтартма пултарнине асӑрхарӑм. Пӗрлӗх ҫын тесе туртӑннӑ. Унсӑр пуҫне унӑн пӗр вот чӑн-чӑн пурнӑҫа пачӑрах каларӑм, Библипе Евангели кӗввисемпе ҫуллӑ туса ҫырни, документлӑхпа адреслӑха тата чӑн пурнӑҫа та вӑл ӑста ҫыхӑнтарма пӗлет терӗм. Унӑн лирика геройӗ вӑл, унӑн лирика геройӗ вӑл пирӗн тӑрӑхри ҫын. Тӗпрен илсен вӑл хӑйӗн кӗнекин герой хӑй. Вӑл таса чунлӑ, маттур ӗҫчен, пӗтӗм мӗнпе ҫавна вӑл хӑйӗн хӑйӗн сӑнарне тунӑ кӗнекинче, хӑйӗн сӑнарӗ. Паянхи вӑл пирӗн Патӑрьел тӑрӑннӑн ҫеҫ мар, ку тӑрӑхри ялсенчи ҫеҫ мар, районӑн ҫеҫ мар, вӑл пирӗн республикӑн пӗлекен паллӑ ҫыравҫӑ, композитор те, сӑрӑ ӑсти. Вот ҫак мӗнсем унӑн пултарулӑхӗ ҫакӑн мӗн ҫӑл куҫӗсем ӑҫта-ши, мӗнрен килнӗ-ши ҫавна шутлать та. Он ҫапах чӑн телей таланчӗн ҫӑлкуҫӗ вӑл, паллах, унӑн ашшӗ, амӑшӗ панӑ мӗне мӗнле калама таланчӗ, ӑспурлӑхӗ. Анчах та вӑл ӑна кайран аталантарать. Вӗренсе педучилищӗре вӗреннине каларӑмӑр. Педучилищӗре вӑл мӗнле педучилище? Педучилище вӑл пирӗн тӑрӑхри академи пулнӑ Охӑй вӑхӑтӗнче. Унта пирӗн чаплӑ мӗнсем вӗреннӗ, Ухсай Яков вӗреннӗ, Энтри, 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 Энтри Турхан вӗреннӗ, вӗрентнӗ, ҫапла вӗреннӗ. Кавылак Ипа тутар поэчӗ вӗрентнӗ. Кайран тара хӑйпе пӗрле каллех. Калавлӑ мӗнсем Геннадий Айхи, Иван Матросов, Исаак Кириллов тата ыттисем. Илпек Микулай кунта вӗреннӗ терӗс. Вот ҫав мӗне ҫав педучилищӗн ӑшши малалла кайма нумай вӑй панӑ. Теори тӗлӗшӗнчен те, ытти енӗпе те. Университет пулнӑ. Университет пулнӑ. Ну, унсӑр пуҫне вӑл тепӗр ҫул пычӗ, вӑл хӑй тӗллӗн нумай ӗҫленӗ, хӑй тӗллӗн нумай вӗреннӗ, ҫапла вӗт. Вуланӑ, ҫырнӑ, ӑсталӑхне туптанӑ. Вот ӑна пирӗн паллӑ поэтсем пулӑшнӑ терӗмӗр ҫак асӑннӑ поэтсене. Унсӑр пуҫне вӑл юрӑ тӗнчинче Лукинпа та ҫыхӑннӑ, Хирпӳпе, Токаревпа, Панчеевпа тата ытти мӗнсемпе композиторсемпе туслӑ ҫыхӑну тытнӑ, вӗсем ӑна хавхалантарнӑ, пулӑшнӑ, ӑс панӑ. Унӑн ӑна лирикӑллӑ, туйӑмлӑ юрӑсем ҫырма вӑй панӑ тесе каланӑ. Тесе каланӑ Вот. Ну, тата мӗн каламалла. Ҫак хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн тата та мӗнле пек талантлӑ поэтсем пурччӗ. Петӗр Эревет пурччӗ пирӗн, Петӗр Чурбанов пурччӗ, Галка Ваҫлейӗ, ҫын пек талантлӑ Георгий Георгий, Георгий Прокопьевич Васильев тупансаран. Ҫавсене хӑй вырӑнӗнче мӗн мар Халӑх мӗне ятне мӗнле калама Чӑваш Республикин тава тивӗҫли ятне работники ӗҫсене ятне илме тивӗҫли ҫыннӑ. Вот ҫавна ҫавӑн пек шутласа пымалла. Ха мӗн тумасассӑн. Мӗн вӑл ку кӗнеке вӑл мӗнле ылтӑн те валла. Ватӑлӑн тесе мӗне шутламалла мар, мӗне ватлӑх ҫитнӗ тесе пурпӗрех памалла. Вӑл ырӑ ӗҫ тунӑ, тӑван халӑхшӑн, тӑван районшӑн. Вот, ҫавна каламалла, ҫавна каланӑ пул. Ну, вӑл хальхи вот хӑйӗн тӑван ялӗнче унччен паллӑ поэт пулнӑ Иван Илья Думилин, питӗ чаплӑ лирик пулнӑ. Сӑввинче ҫак пӗр йӗрке колхозсем тунӑ вӑхӑтра атте терӗм, анне терӗм, колхоза кӗрер терӗм тет. Итлеме, атте кӗрер темерӗ, анне кӗрер темерӗ, атте тарӑхнӑ тет, ҫапса те аннене тет, хӗнерӗ те ҫапрӗ те тет. Унтан каларӗ, атте терӗм, атте терӗм, суда паратӑп терӗм. Суда патӑм аттене, ан хӗнетӗр аннене тет. Вот ҫав пек мӗнле хитре сӑвӑсем ҫырнӑ. Вот ҫав ытти сӑвӑсем те нумай мӗнӗн Илья Думилин. Ҫавӑн мӗнне ырӑ ӗҫне вӑл ялта малалла тӑсса пырать паянхи шайра. Ҫавна палӑртнӑ пулӑттӑм. Эпӗ ӑна саламланӑ май мана вӑл халалласа кунта сӑвӑ ҫырнине кӑтартрӗҫ. Я хам та вара шухӑшласа пӗр просто ҫавра мӗн ҫавна вуласа парам-ха сире. Леонид Лялькин Ҫилкаса ырӑ сунса Митта, Митта тееттӗмӗр, Талвир, Талвир тееттӗмӗр. Ҫак ик ятпа хӗмлентӗмӗр, хӑвачӗпе ҫӗклентӗмӗр. Тӑван ҫӗре илентӗмӗр, ытамӗнче килентӗмӗр. Сӑваплӑ, сӑнарлӑх, сӑнарлӑх мар, сӑмахлӑх пулчӗ тертӗмӗр, ҫӳлтен килен тивлетӗмӗр. Пилне парсассӑн туррӑмӑр, лит пӗрлешӳ те турӑмӑр. Ӑсталӑха туптарӑмӑр, кӑштах тен тухрӗ тарӑмӑр. Хайлавсене, хайлавсене ҫӗршывӑмӑр сӑнне сӑваплӑн хыврӑмӑр, паттӑрсене мухтарӑмӑр, маттур теме манмарӑмӑр. Анатрисен ӗҫченлӗхӗ, Пӑла пикин чиперлӗхӗ, Юхма ҫыннин ӑшпиллӗхӗ, сӑввӑмӑрсен чӑн имлӗхӗ. Тасалӑх, чунлӑх, ҫутӑлӑх, илем те ҫынлӑх, ҫулӑмлӑх, тӗп виҫесем пулайрӗҫ, чӗресенче юлайрӗҫ. Юхсах пыринччӗ пурӑнӑҫ, ҫула ан пӑстӑр пӑрӑнӑҫ. Ҫӗн ҫемӗсем ҫуралччӑрччӗҫ, ҫӗн кӗвӗсем шӑранччӑрччӗҫ. Эп ҫак меня Ну, сывлӑхлӑ пул, вӑрӑм ӗмӗрлӗ пул, май килнӗ таран ҫӗн пултарулӑхна Кунта пӑхӑр-ха. Кунта, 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 пӑхӑр-ха. Тавтапуҫ сире, Александр Иванович, ҫакӑн пек Кандидат паллаштартӑр кӗнекепе пирӗн паллӑ хамӑрӑн ентешӗмӗр Леонид Матвеевич таланчӗпе, ӑсталӑхӗпе, пултарулӑхӗпе. Чӑнах та мухтанмалӑх кӑна эп хам енчен каласшӑн. Халь пирӗн кӑҫал район 90 ҫул тултарать. Ҫавна халалласа эпир хамӑр районти «Авангард» хаҫатра «Тӗлӗнмелле ҫын» рубрика уҫрӑмӑр. Ҫавӑн пек тин кӑна каларӗ Николай Дмитриевич, Леонид Матвеевич пек ҫынсем пур районта, пур. Вӗсене пирӗн журналистсен шыраса тупмалла, вӗсем ҫинчен вӗсем пурӑннӑ вӑхӑтра мухтамалла, халӑха пӗлтермелле, ӑру патне ҫитермелле. Ҫитермелле. Ҫитӗнекен ӑру патне ҫитермелле. Ку сӑмахсене эпир Николай Дмитриевич ӑша хывса малалла ӗҫлеме Эпир кунта решени пек те темскерсемпе пулать. Ҫавӑнта калаҫу пулнӑ, калаҫу да, ҫакна мӗнпе решени пек кунта интеллигенци ведь районӑн. Пирӗн чӑвашлӑх чӑвашсен пахисене, мӗнӗсене каларӑмӑр ӗнтӗ, Тимӑна Александр Иванович тепре паллаштарчӗ. Пирӗн тата ҫав чӑвашсен пӗр палли пур, сӗре сӑпайлӑх пур. Ҫак кӗнекене кӑларма та Леонид Матвеевича эпир икӗ ҫул калатпӑр пуль. Атя, хускалатпӑр, атьӑр, пулӑшатпӑр. Аха. Ну, малтанласа шутларӑмӑр. Ну, хур ҫырса пынӑ хутӑрсене, сӑвӑрсене кӑна ан пӑрахса пырӑр, пухса пырӑр. Ыттине хамӑрах пухса, компьютер ӗҫне кӗртсе майлаштарса пыма пултаратпӑр тесе. Ну, чӑнах та, хастарсем ак кунта лараҫҫӗ. Пулӑшаканӗсем, хӑйне вӗрентнӗ, вӑл вӗрентнӗ ачасем хастар пулнипе ҫакӑн пек кӗнеке пичетленсе тухрӗ те. Тав сире пурсӑра та уншӑн. Ну, эпӗ халь Шупашкартан килнӗ хӑнасене сӑмах панӑ май ӗнтӗ пирӗн тепӗр ентеш вӑл Чӑваш Республикин кинематографи кино тӗрӗс калап-и? Кинематографи пӗрлӗхӗн ертӳҫи ертӳҫи вӑл пирӗн Олег Михайлович Цыпленков. Сӑмах калас малай? Ага, сире Эп ӳкереп пуль, киле мар пуль. Пӗр-ик сӑмах калӑр, эсир тоже ведь таҫта-таҫта ҫӳресе чӑвашлӑха аталантарса сирӗн хӑвӑрӑн мӗн пур, группа темелле ушкӑн пур яланах студентсене явӑҫтаратӑр. Вот мӗнлерех Ҫавӑн пирки каласан кӑна пуль. Ну, Чӑвашлӑх Паян халь автор пирки калаҫмалла пуль ӗнтӗ. Ну, енчен те халь каларӗҫ те поэтсем тата эп аса илтӗм Палапуҫ Нурса тепре Станислав Филиппов. Филиппов ҫав Пур пирӗн кӗнеке пур. Пури тупли, ой, доброжек. То вӑл райкома килсе панӑччӗ мамада. Ак улӑмӑш. Эпӗ таҫта штаб тата ҫавӑнпа ман чун лӑпкӑ мар. Нивушлӗ ҫухатрӑм тухнӑ кӗнеке. Питӗ талантлӑ сӑввисем питӗ лайӑх. Чӑнах та ӗнтӗ Халӗ тахҫанах шӑнкаланӑччӗ вӑл, май пулсан килеймест тет Олег Михайлович тесе. Каларӑм, Шупашкартанах ҫав кунсенче ялта пулатӑп, пыратӑпах тесе ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш хут асӑрханӑччӗ Геннадий Николаевич Айхин палӑртнӑччӗ кунта тупса калаҫҫӗ вӑл. Питӗ юратса калаҫҫӗ Геннадий Николаевич пирки. Ҫавӑн пек тӳрех туйӑнчӗ вӑл шалтан тухать таса сӑмахӗсем. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ килес-ха терӗм. Мӗншӗн тесен ун пек, ун пек ӗнтӗ ватӑлатпӑр, вӑхӑт иртсе пырать, пурте вилетпӗр. Ҫакӑн пек ӗнтӗ паянхи кун ӗмӗр иртет, кун юлать теҫҫӗ. Ҫак кун ӗнтӗ тӑрса юлтӑр тесе ӗнтӗ мачӑкӑран ӳкерет, мӗнле пулӗ. Вот. Капла кинематографсенче каласан, эпир ӗнтӗ ҫакӑн пек тӗллев лартрӑмӑр. Республикӑра хамӑрӑн халӑхӑн историнче, вӑл пур енӗпе те культурӑра, калӑпӑр, ӗҫре, ну, пур енӗпе те кам та кам йӗр хӑварнӑ, калӑпӑр, ҫавсене пирӗн май ҫитнӗ таран, май ҫитнӗ таран мар, пурне те ӳкерсе, ӳкерсе хӑварасшӑн эпир. Паллах ӗнтӗ, вӑл ӑна тума питӗ йывӑр. Анчах та лартӑмӑр та эпир ҫакӑн пек пӗр ҫур сехет хушшинче виҫҫӗр-тӑватҫӗр хушамат пулчӗ те пирӗн. Акла, мӗнле калас, темле кӗнеке ҫине пӑхмасӑр хамӑр аса илсе кӑна. А вӑл вӑл виҫҫӗр-тӑватҫӗр ҫын вӑл ҫур процент та ҫук илсе каласан. Мӗн чухлӗ пирӗн ҫынсене ӳкермелле. Хамӑр районта кӑна, сӑмахран, мӗн чухлӗ пирӗн калӑпӑр ҫынсен. Ҫавӑнпа та кунта район пуҫлӑхӗсене пур, юлташсем, калӑпӑр, ӗҫленӗ. Вот ҫавӑн пек пире туса парӑр список пирки районта ятарласа килсе тен, ӳкерер вӗсене. Уйрӑмах ӗнтӗ ҫак ватлӑх ӗнтӗ сулӑннӑ ҫынсене те ӳкерсе пымалла ҫаплать-ха. Э, пурӑннӑ вӑхӑтра тата ӑстӑнӗ лайӑх пулнӑ вӑхӑтра ак Илья Павлович Тимона илсе карӗ, юрать ӳкерсе юлнӑ тейӗпӗр. Нумай ӗҫлеме ӳкермен Петр Петрович Хусанкайӑн 110 ҫулне турӑмӑр та шырапӑр кино материалсем ҫук. Чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай вӑл тӗнче шайӗнчи поэт. Унта тӗнче шайӗнчи те ун пек поэтсем сахал, тӗрӗссипе каласан. Шекспир, Пушкин тата кам унта, ну, тем пек тумпа пулать ун шайӗнчи ҫынсене. Ҫук, ӳкермен, калӑпӑр хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫав ҫитмеллӗхе халь пирӗн тӑвас марччӗ, ӳкерсе юласчӗ. Халь вӗт, калӑпӑр, унчченхи пек тем пысӑкӑш киноаппарат сӗтӗрсе ҫӳремелле мар. Телефон ҫине ӳкерме пулать. Ҫавӑнпа та, тен, эпир килессе кӑна кӗтсе тытмалла мар. Тен, районта тӑвӑпӑр кинематографсен пӗрлешӗвӗн филиалне калӑпӑр, вӗрентӗпӗр, калӑпӑр, ӳкерсе юлар вӗсене пӗтӗмпех. Ку ӗнтӗ вӑл ниме ӗҫӗ ӑспа пулмалла. Вот ҫакна каласшӑн эпӗ, пирӗн нумай Патӑрьелсем. Патӑрьел пулма вӑл пӗр енчен вӑл йывӑр. Мӗншӗн тесе хуть те хӑш район ҫине пулсан та, эсӗ паттӑр пулмасан та пултаран, ахаль пулма пултаран. Патӑрьел тесен ниҫта та кайса кӗрейместӗн, паттӑр пулмалла пирӗн кашни хӑйӗн ӗҫӗпе. Ҫавӑнпа та пире вӑл питӗ ӑнӑҫнӑ. Вӑл Патӑрьел районӗпе Чура Паттӑр ячӗпе пулать ӗнтӗ. Чура Паттӑра хӑй вӑхӑтӗнче пытарнӑ та хальхи Цивильск районӗнче, Патӑрьел ялӗнче. Вӑл ялти те малтан Патӑрьел пулмалла вӑл. Чура Паттӑра пытарнипе ӑна Патӑрьел теҫҫӗ. Вот ҫав ялтан куҫса килеҫ те кунта, Патӑрьел ялне тӑваҫҫӗ. Эп ҫавӑн пек каланӑччӗ, пирӗн Патӑрьелӗнче Чура Паттӑра палӑк лартмалла, мӗншӗн тесен ун ячӗпе вӑл Патӑрьелӗ пулса каять. Чура Паттӑр пытарнӑ. Чура Паттӑр вӑл пӗтӗм тӗрӗк тӗнчинче паллӑ ҫын. Ӑна унӑн скульптури Анкарара мӗнӗнче патшалӑх правительство ҫурчӗ умӗнче ларать Чура Паттӑр пирки унта. Унта пурте нумайсем унта пур. Чингисхан та пур, Аттила та пур. Ҫав шутра Чура Паттӑр та сӑмахран. Тӗрӗссипе каласан, Патӑрьел пулса кайнӑ калӑпӑр Чура Паттӑра халалланӑ ялтан куҫса килнисенчен. Ҫавӑн пек кӑшкӑрнӑ. Ак ыран эпӗ каятӑп, сӑмах май каласан, Шупашкар районӗнче Тӑрӑн Вӑрӑмкас ялӗнче пӗр фольклор коллективӗ ҫавра мӗне ӗнтӗ паллӑ тӑвать. Вӑл шӑп та лӑп Тӑрӑн ялӗ ҫаялтан куҫса килнӗ. Вӑрманкас. Вӑрманкас, Тӑрӑн Вӑрманкас. Салам калас пуль Анаткас Тӑрӑн. Вот, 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 вот шӑп та лӑп шӑнкаларӗҫ те унта Саша Самакин пырать терӗ Шупашкартан. Вот тата ӗнтӗ мана каларӗҫ те, мӗнле вара тӑрӑнсем пирӗн йӑлӑм тӑрӑн катек ӗнтӗ пӗр пӗрле яланах. Пире малтан чӗнеп пӗртенччӗ вӗсем юрлама. Сасси хури пулмарӗ. Вот ыран унта каятӑп вара. Тав чӗннӗшӗн мана ҫакӑн пек тата чӗнӗр. Мӗнле пулнисене калар, сакӑрӑн ҫул не тунӑ терӗ чӗнмен мана ӳпкелесе калама пултаратӑп. Вӑхӑт пулнӑ пулсан килеттӗнччӗ. Курма хавас сире пурсӑра та, пурте ҫамрӑк тӑратӑр. Вот, эп кӑна ватӑлатӑп пурте ҫут тӗнчере. Пурте балта мӗнле курнӑ, ҫавӑн пек тӑраҫҫӗ. Тата Василий Михайлович сире ӑнӑҫу, ҫавӑн пек чӑвашлӑха аталантарнӑшӑн, Ну, аталантарни. йӑли-йӗркисене, историне хӑварнӑшӑн. Кинора туса малла ӗнтӗ ҫав пирӗн мӗн тивӗҫ хамӑрна хамӑр ҫине илтӗмӗр. Чӑваш патшалӑх кино студине ӗнтӗ халь йӗркелерӗҫ патшалӑх шайӗнчех, ӑна эпир ӗнтӗ нумай тапаҫлантӑмӑр. Вот, халӗхе ӗнтӗ кӑҫаллӑха шел пулин те укҫа-тенкӗпе уйӑрса кӗреймерӗҫ. Анчах та 2018 ҫултанпа ӗнтӗ шантараҫҫӗ 18 20 миллион таран укҫа уйӑрса паратпӑр теҫҫӗ чӑваш кинона аталантарма. Халӗхе ӗнтӗ вӑл пӗле хамӑр ентеш Николай Ильич Медведев тытса пырать. Вӑл ӗнтӗ ҫав архив директорне архива. Эпир унпа та ӗҫлетпӗр. Халӗхе ӗнтӗ пӗтӗм республикӑри кинохроникӑна эпир халӗхе хамӑрӑн аппаратурӑпа ӳкерсе пыратпӑр. Эпир тата ӗнтӗ ҫак кинематографсен пӗрлешӗвӗнчи ачасем. Малашне шутлатпӑр ӗнтӗ ҫак ӗҫе патшалӑх шайӗнче те тата районсенче вот халь ҫуралчӗ ҫак шухӑш. Йӗркелер филиалсем и ҫакӑн пек ӳкерер. Корсаковӑн вара унскер Корсаков Володя хӑйӗн студи. Хӑйӗн студи. Хӑйӗн студи, Хасанов студи. Корсаков Володя вӑл питӗ татах пысӑк туса пырать. Эпир хистенипех культура институчӗ те пӗрне кӗскетсе культура институтӗнче халь уҫҫӑмри факультет. Унта вӑл уйрӑм факультет, унта кино ӗҫне вӗрентеҫҫӗ. Малтан питӗ вӗсем шикленчӗҫ, иккӗленчӗҫ, тем килеҫҫӗ, те килмеҫҫӗ тесе. Чи нумай йышра панӑ заявление ҫак факультета кӑҫал. Вот ҫак шӑп кунта ӑна ертсе пырать Шанатпӑр ӗнтӗ ҫавсем ҫине, мӗншӗн тесен республикӑра кино ӗҫӗпе эп пӗчӗкрен фотоаппарат тытнӑ та, мана никам та вӗрентмен. Кайран ӳкӗнме пуҫларӑм. Пурте тем ҫавӑн пекех эпир унта ӗҫлетпӗр. А вот ятарлӑ кино профессине илнӗ икӗ ҫын пирӗн республикӑра. Мӗн пур икӗ. Сахал. Хусанта вӗренсе Вӑл культура институтӗнче режиссурӑна вӗреннӗ вӑл. Вот ҫакӑн пек. Тата пуҫсене ӑнӑҫу. Там. Пирӗн пата тӑтӑш килсе тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑнсассӑнах, ого, пирӗн ку хамӑр ентеш. Патӑрьелӗнте, Патӑрьел паллах. Эпӗ малалла уява малалла тӑснӑ май Тӑрӑн ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Константин Федорович Михеева сӑмах парасшӑн. Кӗнеке авторӗпе. Эсир ҫак кӗнеке кӑларма 81 ҫул пытӑр ҫак кӗнеке патне. Мӗн ҫуралнӑранпа та. Маларах та кӑлармалла пулнӑ ҫак кӗнекене сирӗн. Ну, эсир хӑвӑр та, наверное, вот я бастӑвап пӗчӗк кӗтӳне пирӗн ялта Пусейнӑ колхозӑн сӗрре хӑватлӑ хорӗ пурччӗ. Шелев хроникине илсе килмерӗм. Ман диски пурччӗ ҫыртарса илсе килнӗччӗ. Наци телевиденинчен Александр Иванович Самакин туса ларнӑччӗ пире. Унта ҫамрӑк баянист хура юрлаттарать, унта ташлаҫҫӗ те, ну, вӑрӑм мар вара, ну, хитре. Нумайлатса, кашни вӗсенче ӳкернӗ ҫыннисене те валеҫсе пама шухӑш пурӑнман. Ҫав участниксене, хор участникӗсене, пурне те тӑванӗсене. И на Александр Иванович каларӗ ӗнтӗ кунта беспен тӗшне кӑтартса пачӗ, мӗскерле ҫырнӑ, мӗскер лайӑх енӗсем веҫ пурне те. Кунта никакие специалист мар калаймастӑп. Но Николай Михайлович сӑввисем хӑйсем юхса пыраҫҫӗ вӗсем пирӗн. Леонид Васильевич, эпир вуланӑ май. Ну, Леонид Васильевич пире шкулта вӗрентнӗ вӑл. Вӑл пенипе те вӗрентнӗ, рисованипе вӗрентнӗ, русский язык вӗрентнӗ вӑл пире. Вӑл ачасене вӑрҫа курман пире. Сӑпайлӑ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак кӗнеки тин тухнӑ пулин те, ылаш сӑпайлӑ пулнипе хӑй. Ҫине тӑнӑ пулсан, малтан Дмитрий Михайловичем, Иван Федоровичсем ҫине тӑнӑ пулсан, маларах тухатчӗ пуль ӗнтӗ. Ну, Дмитрий Михайлович хӑйӗн ӗҫӗ пулчӗ ун, ял ял кӗнекене кӑларчӗ. Ну, тата нумайрах пурӑнтӑр та вӑл. Да, да, ҫавна нумай пулса тата ҫав пек, ҫине ҫине тухса кӗнекесем. Ну, тупра та вот малтан 50 ҫул турӑмӑр, тӑрӑхлӑ пуҫулни. Кара хӑйӗн сахӑрнӑ ҫул турӑмӑр. Халь вон кӗнекине халалапӑр. Вот тин халӑх ҫине тухма пуҫларӑм. Тен тата тата пысӑкрах ӗҫсем тата пулӗҫ. Шанапӑр ӗнтӗ. Сывлӑх патӑн турӑ сире. Тӑрса. Иксӗр тӑрса. Хирӗҫ тӑрӑр Фото ӳкерме мансамаеш. Ку паянхи уяв тоже историнче юлать. Он Олег Михайлович каларӗ ведь, ӳкерсе пыратпӑр, историнче юлать. Ҫавӑн пекех эпӗ сӑмах парасшӑн. Исток агрофирмӑн тӗп инженерне Заместитель генерального директора. Ҫумне. Анатолий Петрович Ляпкин. Анатолий Петрович Ляпкин, да. Эпӗ чӑнах та мухтанатӑп паянхи кун. Паянхи кун эпӗ Вӑл тете шутланать. Лялькин хушамачӗ чапа тухни савӑнтарать. Вӑл кӗнекене ӗнтӗ кӑларма нумай ҫул калаҫрӗ, ӑна ӑста мӗн Иван Кириллович ӑна пуҫласа пырасшӑнччӗ. Нумай килне те килтӗмӗр эпир ун чухне пӗрлешреттӗмӗр. Докладчи ун чухне пит хускалмарӗ. Нумай сӑввисем, ҫак калавӗсем ун ҫухалчӗҫ. Эп нумай калаҫнӑ кун пирки тоже. Там настроение пӗтсе кайрӗ совсем. Ага. Хумханап пуль Чӑнах та, сирӗн сывлӑх, сире сывлӑх сунасшӑн ҫак кӗнеке ҫак кӑна пултӑр, тата малалла калавсем астӑвап-ха сирӗн ҫак кӗнеке. ҫине ҫырнӑ сӑвӑсем Авангард хаҫат ҫине паратчӗҫ. Халь те тухса пыраҫҫӗ. Ӑна кашни каҫ вулама та тӑрӑшапак. Мана парнелерӗ вӑл ҫак кӗнекене. Кӑҫан пӗр эрне калла кашни каҫ ҫак кӗнекене вулап эп ӑна. Унта вулама ҫӑмӑл. Вулама та ҫӑмӑл ҫак кӗнекене. Тавах сире ҫак кӗнекене кӑларнӑшӑн. Тата ман тав сӑмахӗ калас килет. Пулӑшса пыракансене Иван Соловьев, нумай пулӑшрӗ Николай Дмитрий Николаевич. На Исток хуҫалӑх ертӳҫисем те нумай пулӑшрӗҫ. На Кураков Пантелеймонович сире вот ҫакна кӑларма пулӑшрӗ. Тавах тепӗр хут Леонид Ку юлашки кӗнеке ан пултӑр ӗнтӗ пирӗн Та-та-та Ман патӑнта кӑна унта тата пичетленмен сӑвӑсем юлнӑ халӗ. Так что Леонид Матвеевич малалла та малалла пурӑнмалла пирӗн. Ҫавӑнпа та эпӗ Тӑрӑн ял хӗрӗсене, библиотекарьсене, культура ӗҫченӗсене сӑмах парасшӑн. Вӗсем сӑвӑсем хатӗрленӗ терӗҫ. Сӑвӑсем чӑнах та нумай, Леонид Матвеевич. Ну, эпӗ хамӑн хама килӗшнӗ сӑвӑра вуласа парасшӑн. Хӑвӑр ҫырнӑ хама, хама килӗшекен сӑвӑра вуласа парас кӑмӑл пур ман. Эп ҫуралнӑ кӗтес, тӑван енӗм, Тӑрӑн ялӗ ларать ман умра. Хӑй патне йыхӑрать тӑван килӗм, тӑван ялӑм, эс ман асӑмра. Сӑрт ҫинче капӑр шкул, куҫ илеймӗн, ҫунатланнӑ вӗҫсе каясла. Авалхи ват чиркӳ, ял илемӗ, чан сасси янрать таврана. Эх, чӑнах тӑван ялӑм илемлӗ, тӑсӑлаҫҫӗ хитре урамсем. Чунӑмра ялкӑшать вут хӗлхемӗ, чун-чӗре ҫӗкленет утнӑҫем. Ҫӗнӗ ҫурт ав каллех ӳссе ларнӑ, Тукасра ҫӗн урам ҫӗкленет. Кам кунта хӑнана килсе курнӑ, кам килмен, пурпӗрех тӗлӗнет. Ытарма ҫук сана, тӑван ялӑм, йӑмрасем хумханаҫҫӗ ҫилпе. Кӗркунне урамсем пит янравлӑ, шурӑ хур кӑвакал сассипе. Эпир сирӗнпе мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Эпир кунта пуҫтарӑннипе ҫеҫ пулмасть пуль терӗмӗр. Хамӑр ялта сирӗн кӗнекӗрпе тепӗр хутчен презентаци тӑвас кӑмӑл пур. Эпир ак кунта паян килнӗ чухне пиртен халӑхсем эсир кӑҫта каятӑр паян праҫник кун. Леонид Матвеевичӑн презентацине паян пулать-и, эпир пӗлмен теҫҫӗ. Ҫавӑнпа клубра ирттерес кӑмӑл пур. Ял халӑхӗпе Ял халӑхӗпе ак Надежда калаҫрӑмӑр. Хамӑр ялта тата ирттерес терӗмӗр. Эсир ӑна авангарда пӗлтерӳ парӑр-ха. Чӑваш чӗлхи учительсене чӗнмелле. Тӗрлӗ шкулсенчен пурте пыччӑр. Килменнисем пур кунта ван. Пӗлмен. Калама каланӑ Ӗҫле шкул ӗҫлет паян. Эпӗ анне пулсамччӗ юнашар сӑвӑласа парасшӑн. Анне пирӗн кун-ҫул паракан ҫын. Ҫавӑнпа аннерен ҫывӑх ҫын никам та ҫук пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа ҫав сӑвва вуласа парас теп. Анне куҫҫулӗ чӗрене касать. Анне йӗрсен ман пуҫӑм усӑнать. Ан йӗр, аннеҫӗм. Эсӗ ан хурлан. Куҫна шӑлсам, анне. Ан йӗр, лӑплан. Хӗн-хур, нуша эс тӳсрӗн сахал мар. Пурнӑҫ сукмакӗ чӑн та ҫӑмӑл мар. Санпа пӗрле утмашкӑн йывӑр мар. Пулсам, анне, ялан эс юнашар. Анне пулсассӑн чунӑм савӑнать. Анне пулсассӑн пурнӑҫӑм ӑнать. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗн чун уҫҫи, телей, ҫут шанчӑк, ырӑ чун ӑшши. Сире сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. 85 ҫулхи юбилея та тӑвасчӗ. Нумаях мар. Нумай мар. Пӗлтӗр сакӑрвуннӑ Леонид Матвеевич, Леонид Матвеевич вӑл питӗ тачӑ ҫыхӑну тата библиотекӑпа, ялти библиотекӑпа яланах килет вӑл, библиотека килсе ларать, кӗнекесемпе паллашатпӑр эпир, хаҫат-журналсемпе паллашатпӑр. Пире нумай сӗнӳсем парать вӑл, пулӑшать ӗҫре. Питӗ пысӑк тав каласшӑн эпӗ тоже. Эпӗ тоже пӗр сӑвӑ вуласа парасшӑн. Хама килӗшекен, чунӑма пырса тивекен сӑвӑ. Чунра асамлӑ шӑплӑх. Шурӑ юрлӑ каҫ, хитре умри сӑнарлӑ, Шуртунлӑ йывӑҫ шӑппӑн тӗлӗрет. Ман чӗрене лӑпкать асамлӑ шӑплӑх, Ҫутӑ тунсӑх чунӑма кӗрет. Ӗмӗрлӗхе куҫран ҫухалнӑ евӗр, Самантлӑха ҫухалчӗ ҫут тӗнче. Хунав ҫути эрешлӗ кантӑк витӗр Шур кӗмӗл пек ҫиҫет шур сиксе. Никам та ҫук. Унӑн кӗнекисен ҫумӗнче хӑй ларать. Сире хӑнана почетный вырӑна. Ну, малалла тӑсатпӑр. Эп паллаштарасшӑн. Пирӗн паян Иван Кириллович хӑй килеймерӗ. Унӑн хӗрӗ Наталья Ивановна. Ӑна итлесшӗн. Ҫавӑнпа та, пожалуйста, сире, Наталья Ивановна. Юлташсем, ирӗк парсамӑр сире ҫакӑнта пуҫтарӑннӑскерсен ҫавӑн пек чӗнме. Ман атте килеймерӗ. Ман атте Соловей Иван Кириллович. Вӑл ман урлӑ тав сӑмахӗсем калама ыйтрӗ. Эпир, Соловьевсем, пирӗн йӑхра ҫавӑн пек талантлӑ творчествӑллӑ ҫын пурришӗн питӗ мухтанатпӑр. Леонид Матвеевич, атте ҫав тери хавас сирӗн пултарулӑхна кӗнекепе ҫирӗплетнишӗн. Эп пӗлнӗ тӑрӑх вӑл питӗ тӑрӑшрӗ. Аттешӗн сирӗн кӗнекен тухнин пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Уншӑн ку питӗ хумхануллӑ пулӑм. Илемлӗ шӑрҫаланнӑ сӑвӑ йӗркисем питӗ ҫыхӑнуллӑ. Ҫапла пуплерӗ атте хамӑр хушӑра. Малла хам туйӑмсене уҫса кӑтартасшӑн. Лӑпкӑ та ӑслӑ шухӑшлӑ сӑвӑсем кӗнекере. Вулатӑн та авторӑн тавракурӑмне туятӑн. Ҫав тери таса тата тата ҫав тери таса тата витӗмлӗ. Мана вара ҫак кӗнекере пирӗн ку вӑхӑтри пулӑма кура пысӑк пӗлтерӗшлӗ темӑпа ҫырнӑ сӑвӑсем чуна пырса тиврӗҫ. Палӑртрӗҫ ӗнтӗ, тӗпчевҫӗ те каларӗ, ку чӑваш чӗлхи пирки. Эп чӑваш. Ман анне чӑваш, ман атте чӑваш, ман асанне чӑваш, ман асатте чӑваш, кукамай та, кукаҫи те. Ман хыҫҫӑн тата чӑваш ҫыннисен ҫӗнӗ ӑрӑвӗ ӳсет. Анчах чӑвашла калаҫаҫҫӗ-ши вӗсем? 2009 ҫулхин нарӑсӑн 24-мӗшӗнчи интернетри форум на связи сайтри статья чӗререн хурлантарать. Ман Эп илтнӗччӗ, уҫса вуласа пӑхрӑм. Ҫав, ҫав кунра ҫак форумра пичетленнӗ. Унта ЮНЕСКО эксперчӗсем чӑваш чӗлхине тӗнчери ҫухалакан чӗлхесен шутне кӗртнӗ. Мӗнле майпа ҫак пулӑм? Эп каламасӑрах пурте ӑнланатпӑр тетӗп. Нумай пулмасть Кӑрлач юхӑнче ку ҫулта Культура телеканалпа паллӑ ҫынсен дискуссине итлерӗм. Чӗлхе пирки те калаҫрӗҫ. Тӗнчери мӗнпур чӗлхерен пӗри те кӗске информативлӑ маррине палӑртрӗҫ. Сӑмахсем нумай шухӑшлӑ. Пӗр сӑмаха пӗр майлӑ кӑна ӑнланма пулмасть теҫҫӗ. Ку пулӑм хальхи пурнӑҫра та, пуласлӑхра та минус пулса тӑрать. Ман шухӑшпа, ку электроника мӑнаҫлӑ аталанӑвӗпе аталанӑвӗнчен тухать тетӗп. Малалла ҫынсем пӗр-пӗринпе нумай чӗлхесемсӗрех контактлатӗҫ. YouTube каналӗнче те виҫӗ-тӑватӑ ҫул каяллахи апла трактовкӑллӑ передачӑна курнӑччӗ. Тата урӑх ҫӗрте те тӗл пулма тиврӗ ҫак, ҫак майлӑ курӑва. Ман шухӑшсем вара пачах та урӑхла. Чӗлхе этемсен коммуникаци меслечӗ ҫеҫ мар. Чӗлхе, чӗлхере халӑхӑн культури, историйӗ, историйӗ пурӑнать, йӑхран йӑха пырать. Шкулта чух вӗреннӗ Иван Яковлевич Яковлев сӑмахӗсене ҫулланнӑҫемӗн ӑнлантӑм. Астӑватӑр, юлташсем? Чӗлхе хӑйне туса хунӑ халӑхпа ҫеҫ вилет. Ҫавӑнпа та халӑха хӑйӗн чӗлхине манма хушни ӑна вилме хушнипе пӗрех. Леонид Матвеевичӑн та тӑван чӗлхене халалланӑ сӑвӑ йӗркисем кашни чӑваш ҫыннишӗн хаклӑ тетӗп. 35-мӗш страницӑри сӑвӑ мана вот чуна пырса тиврӗ. Чӑваш чӗлхи тӑван чӗлхемӗр. Ӑна палӑртрӗҫ-ха. Пӗр ҫын кӑна палӑртмарӗ ҫак сӑвва. Чӑваш чӗлхи, тӑван чӗлхемӗр, епле илемлӗ вӑл, хитре. Ӑна упранӑ ӗмӗр-ӗмӗр атте асаттесем мӗн ӗлӗкрен. Ҫӑл шывӗ пек ҫап-ҫутӑ, тӑрӑ. Юхать вӑл ҫепӗҫҫӗн, таса, чуна ачашлӗ савӑнтарӗ ютра чухне те лӑпкаса. Тӑван чӗлхен чӗре сӗткенӗ ман юнӑмра тапса тӑрать. Чӗкеҫ чӗлхин ачаш илемӗ пин кӗвӗпе ҫиҫсе юхать. Анне чӗлхи, тӑван чӗлхемӗр, пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ, чун уҫҫи. Вӑл тӗнчере пӗрре пӗлсемӗр, тӑван чӗлхе, чӑваш чӗлхи. Чӗлхе пӗтсен чӑваш та пӗтӗ. Ҫухалӗ халӑх 100 ҫинчен. Чӑваш чӗлхи аваллӑх пилӗ, ӑна упрар чун тухиччен. Тепӗр йӗркесем те питӗ хӑватлӑ. Чӑваш чӗлхи 100 000 сӑмахлӑ, пуян чӑвашӑн кӗнеки. Сӑмахӗ ун мерченӗ хаклӑ, чӑвашӑн вилӗмсӗр чӗлхи. Тепӗр сӑвӑри 49-мӗш страницӑра пичетленнӗ вӑл. Хӑш-пӗр куплечӗсене вуласа парас килет. Тӑван сӑмахӑн чӗрӗлӗх хӑвачӗ вӑй илнӗ ӗмӗрсем хушши. Ҫӗршыв тӗрекӗ, ирӗклӗх ҫуначӗ, тӑван чӗлхемӗр вилӗмсӗр йышши. Анне чӗлхи куллен янратӑр, ӗҫре, килте, кӗрекере. Чи ҫепӗҫ туйӑма вӑраттӑр ман ӑшӑмра, ман шухӑ чӗрере. Чӑваш чӗлхи, тӑван чӗлхеҫӗм. Ют чӗлхепе ан кай эс хутшӑнса, ҫут кӗмӗл пек янра эс уҫҫӑн. Вут чулӗ пек пул ҫирӗп, сывӑ. Ирхи ҫут сывлӑм пек таса. Юлташсем, чӑвашсем! Леонид Матвеевич сӑмахне пурнӑҫлар. Анне чӗлхи хуллен янратӑр. Ӗҫре, килте, кӗрекере. Ҫак сӑмахсем Пӗрле пӗрле Каҫар, питӗ хумхантӑм. Эпӗ тахҫанах выступать туман. Шкул шкулран Маттур, сирӗн пек ҫынсем нумай пулсассӑн пирӗн чӑвашлӑх нихҫан та пӗтмӗ. Эпир кӑна шансах тӑратпӑр. Ҫапла ведь? Ҫапла тӗрӗс. Уява малла тусӑмпа Лев Пантелеймонович кӑштах канса ятӑр халӗ аттӑк ҫул ҫинчен. Эпӗ сӑмах парасшӑн пирӗн хамӑр район паллӑ журналистне, Чӑваш Ен таврапӗлӳҫин пӗрлӗхӗн кӑнтӑр районӗсен кураторне, вӑл пирӗн нумай ҫул «Авангард» хаҫат тӗп редакторӗнче ӗҫленӗ Николай Дмитриевич Ларионова. Нумай каласа пӗтертӗм. Эпӗ кунта сана кӗнеке авторӗнчен пуҫлатпӑр. Эпӗ иккӗмӗш ҫулсенченех паллах, хамӑр ялкор ун чухнех колхоза канашне пуҫтарӑнсан редакцине вӑл килнӗччӗ, фото ӳкернӗ пур, редакцине пухса юлашкинчен. Ну, кайран та ӗнтӗ пӗр яланах ҫырса тӑнӑ. Сӑвӑсем, унта Ҫӗнӗ ҫул, унта хӗрарӑмсен кунӗ, унта Раштав, унта тата ыттисем пек ҫырса килет вӑл, парсарать. Сӑввисем вӑрӑм. Унан тата тепӗр кун татах мӗн улшӑну унта пӗр-икӗ кайран та ӗҫлет вӑл ҫырса янӑ-ха вӑл Беловичне куҫарнӑ. А татах тепӗр кунне татах темле килет ҫыру, вот ҫавна ҫав сӑмахне улӑштармалла, ҫав сӑмахне Эс мана каҫар, ӗнтӗ пӗр вӑл вунӑ рубля сӑвӑ та Аван Картовича мӗне вырӑнӗнче нумай мар. Вара ӗнтӗ пӗр виҫ-тӑватӑ рубле хӑварап та мӗн эс мана ӗнтӗ каҫарнӑ хӑна та калаттӑм. Анчен кӗнекесенче пур вӗсем. Кӗнекесенче ну, хаҫатра вӑл пысӑкрах. Ҫавӑнтан ну мана пӗр юлташ каланӑччӗ. Вот ялта пурӑнсан Лев Толстой пулсан та Лев Толстой пулаймастӑн тесе. Ҫавӑнпа, паллах, Леонид Матвеевич вӑл ӗнтӗ ялта пурӑнса, вӑл ӗнтӗ ҫавна Шупашкара кайса, ҫавӑн пек писательсемпе калаҫса, ларса унта ӗҫсе, ҫисе, чей ӗҫсе пурӑннӑ пулсан, вӑл паянхи кун вӑл чӑваш халӑх поэт Петербург чухне пӑхап та хӑш-пӗр пин тоже ҫавӑн пек поэтсем те пур-ха, писательсем те. Мӗнле ӑнланать вӑл пек пулсан, да, тепри пулсан, ну, вӑл ҫитеймест пек туйӑнать, ҫавӑн пек тыса. Ну, илеҫҫӗ, илеҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ, ҫавӑн пек. А хӑйсенне пӑхсан... Сире ун пек чӑваш халӑх поэзийӗ те писателӗ пулмалӑх темех те ҫук темелле. Апла пулин те питӗ савӑнать. Эп астӑвап-ха, вот кунта Иван Иван Кирилловичӑн пӗр ӗҫлекен пӗр работникне янӑ редакцине хӑйӗн сӑввисем пуҫтарса пыман. Вара ман кабинетра редакцинче ӗҫленӗ чухне ӗнтӗ подшивкӑсем, подшивкӑсем нумай, вӗсем те пур. Ҫавсене вара тупса парса, вӑл кашни страницине, унта литература страницисенчен ҫыра-ҫыра-ҫыра илсе кайса ҫав пек те ӗҫлерӗҫ. Архивра мала Архивра нумай Архивра пуль, но пирӗн пата ман пӳлӗме килсе те вот ҫавна вӑл тепри сӑпайлӑ ҫын, ӗнтӗ халиччен те вӑл вунӑ кӗнеке кӑларать, 20 кӗнеке кӑларать сӑмахран. Ҫавӑнпа палӑк Палӑк вӑл ку кӗнеке эпир кайсан та ыттисем валли те вӑл ӗмӗрлӗхе юлакан япала. Халь электронлӑ варианчӗ те пур. Вӑл ӑна такам та кӗрсе пӑхма та пултарать, сӳрӗлме те пултарать, Америкӑра пулсан та. Ҫавӑнпа саламлатӑп, савӑнатӑп сирӗн ҫак ҫитӗнӳшӗн, палӑкшӑн, сывлӑхшӑн тата пулччӑр. А сире кӗнекесем тата та нумай сӑввисем. Пӗрле тӑрӑр-ха. Ҫавӑнпа, атя. Тавтапуҫ. Сӑмахсем тата чӑваш чӗлхи учительсен ячӗпе пирӗн Аслӑ Арапуҫӗнче вӗрентекен, чӑваш чӗлхине вӗрентекен пирӗн Елена Федоровна Сорокина ӑна илесшӗн. Мария Ильинична сире пӗрле тухатра? Калаҫмастӑр? Пожалуйста, Елена Федоровна. Сире ыйту пӑхар-халӗ. Хастар, чӑваш Кунта сире чаплӑ ҫынсем лараҫҫӗ пурте. Эп калаҫма вӑтанатӑп, тӗрӗссипе илес пулсассӑн. Ачасене хам юрататӑп, сӑвӑсем вӗрентме ҫын пек, тӗрлӗрен конкурссенче хутшӑнтарма, ну, хам... Хӑвӑрта ҫыратӑр иккен? Ҫырмалла, ҫырмалла. Ак туссем пӗрле ларатпӑр. Кӗр кӗрлетпӗр пӗр йышра. Миттапа пӗрле туятпӑр. Пӗр йышри пек хавра автор камччӗ-ха? Пӗлмелле пирӗн ӑна. Тепре вуласа парать. Ак туссем пӗрле ларатпӑр. Кӗр кӗрлетпӗр пӗр йышра. Миттапа пӗрле туятпӑр пӗр йышри пек хамӑра. Ай тетӗр, ай. Хан нумай пулмасть. Февралӗн 21-мӗшӗнче, нарӑсӑн пӗрремӗшӗнче пирӗн айхи вулавӗсем пулчӗҫ Ҫӗньялта. Питӗ лайӑх чаплӑ мероприяти пулчӗ. Но пирӗн районта Корягина вулавӗсем, Сарпи вулавӗсем халӗ пулаҫҫӗ. Сӑвӑпа пирӗн шкул ачисем ҫав тери туслӑ. Питӗ хитре пулаҫҫӗ ачасем пирӗн, чӑнах та. Вот унта пӗр номинаци пурччӗ. Поэт юбилярсен сӑввисем. Енчен те маларахран пӗлнӗ пулсан, тӑван чӗлхе учительсене ҫак кӗнекесене валеҫсе панӑ пулсан, эпир Леонид Матвеевичӑн сӑввисене тоже ҫакӑнта ачасене вӗрентеттӗмӗрччӗ. Ну, ман шутпа, вӑл малашне, малашнехи ӗҫ. Унӑн сӑввисене чӑнах та шкул ачисене паллаштармаллах. Вот. Ку ҫак Айхи сӑввипе пуҫларӑм вӑл. Хӑй те Айхине питӗ лайӑх палать ҫавӑн пирки. Вот. Сӑвва кӗнекене тишкерсе тухрӑм, вуласа тухрӑм. Ҫав тери ҫурхи шыв пек илемлӗн юхаҫҫӗ унӑн йӗркисем ӑна палӑртрӗҫ ӗнтӗ. Вот. Эпӗ мӗн ҫинчен шухӑша кайрӑм? Тӗслӗхрен, эпир шкул ачисене литература шкул программинче тӗрлӗрен авторсемпе, сӑввисемпе паллаштаратпӑр. Айхи, Константин Иванов, Яковлев, Юхма Мишши, Туркай, Ҫеҫпӗл. Ҫак авторсене вӗреннӗ чухне ҫак кӗнеке халь питӗ вырӑнлӑ. Паллах, эпӗ халь малашне ҫак кӗнекепе шкул ачисене паллаштарнӑ май ҫак авторсем ҫинчен мӗнлерех ҫырнӑ-ха пирӗн хамӑрӑн Патӑрьел халӑх поэчӗ тесе асӑнса хӑваратӑп. Чӑнах та, ҫав тери лайӑх, вырӑнлӑ япала, вырӑнлӑ япала. Вот. Театр пулсассӑн та Сетова пирки калаҫрӑмӑр ҫапла вӗт-ха. Енчен те ҫӗршыв историне, хамӑр республика историне илес пулсан та, вӑрҫӑ юнта, Афганистан и тӗслӗхрен ҫапла вӗт-ха, пур темӑсем те пур, пур темӑна та хускатнӑ. Вот. Иртнӗ вырсарни кун тӑрӑна чиркӗве кайнӑччӗ эпӗ. Енчен те кайман пулнӑ пулсан эпӗ ҫак презентацирен юлаттӑмччӗ. Вот. Мӗн калас килет? Леонид Матвеевич вӑл саха калаҫать, саха калаҫать, капла илес пулсан ҫапла вӗт, анчах нумай мӗн тӑвать вӑл? Нумай кӗл тӑвать вӑл. Пирӗншӗн те кӗл тӑвать. Сирӗншӗн те, маншӑн та, ыттисемшӗн те. Кӑна пирӗнпе пӗрле ҫул ҫӳревсене ҫӳрет. Эпир халь Дивеева, Муром, Оптина та, Мускава та ҫамрӑках мар пулсан та пурпӗрех ҫӳрет. Ҫулла сирет. Аха, чӑнах та, юласшӑн мар. Ну, эпир шкул ачисем унӑн сӑввисемпе уже виҫӗ-тӑватӑ ҫул усӑ куратпӑр. Эпир хӑҫан усӑ куратпӑр? Халь вӗт-ха пирӗн фестивальсем иртеҫҫӗ районта. Раштав ҫӑлтӑрӗ, Мӑнкун савӑнӑҫӗ. Ҫавӑнта унӑн Мӑнкун ҫинчен ҫырнӑ сӑввисене те пирӗн ачасем хаваспах вулаҫҫӗ. Янраттараҫҫӗ кӑна. Хӑш-пӗр чухне вӑл юри пырса, пырса ларать те вара хайӗн сӑввисене илтнӗ чухне сире лайӑх пулин те стена ҫинчен хӑвӑр сӑвӑсем янранӑ чухне ҫаплах кӑмӑллӑ. Вот ачасем хитре калаҫнӑ чухне тата кӑмӑллӑрах. Вот малашне те сирӗн сӑвӑсене ҫавӑн пек шкул ачисене вӗрентсе ҫак фестивальсенче те хӑвӑра тӗл пулӑва чӗнсессӗн те питӗ кӑмӑллӑ. Паянхи, чӑнах та, паян, паян пурӑнакан чӑн-чӑн поэт теме пулать. Мана анне кӗлли сӑвӑ питӗ килӗшрӗ, чӑнах та. Анне кӗлли тинӗсрен те ҫиеле кӑларать тенине эпир пурте илтнӗ ҫапла ведь. Эпир хамӑр та ачасемшӗн кӗл тӑватпӑр ӗнтӗ, Турӑ пулӑш тесе калатпӑр, лайӑх ҫӳретӗр тетпӗр, пурте, пурте, пурте калатпӑр, аннесем, хӗрарӑмсем, арҫынсем те паллах, хӑйсен ачисемшӗн тӑрӑшаҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ, вӗсем те хӑйсене евӗр, вӗсемшӗн пурпӗрех ӗнтӗ лайӑх пултӑр тесе шутлаҫҫӗ пуль-ха. Вот. Ҫавӑн пирки те ку кӗнеке ӗнтӗ вӑл мӗнле каламалла, вӑл палӑк пек, юлать вӑл ӗмӗрех, тавах сире, тавах сире, пурӑнасчӗ-ха пӗрлех. Юлашкинчен ҫакӑн пек йӗркесем ман кӑштах ӗнтӗ ҫуралчӗҫ, теме пулать ӗнтӗ. Ну, чӑнах та сире тавтапуҫ. Вот Турӑ пиллесен ӗнтӗ сирӗн тата малашне те ҫакӑн пек сӑвӑсем ҫырмалла пултӑр. Вот пирӗн те вӗсене хапӑлласах йышӑнмалла пултӑр. Мӗншӗн тесен ҫак, ҫакӑн пек сӑвӑсем вӗсем Турӑ халалӗпе пурӑнма та вӗрентеҫҫӗ, пурне те пире ҫапла ведь. Вот тавах сире пуриншӗн те. Ман кӗске сӑмахӑм ҫакӑн пек Фото ӳкерер-и пӗрле? Ман ҫамрӑк ҫынпа ӳкертес килет. А то хӑҫан сирӗнпе пӗр тата пӗрле сейчас кӗнекене тытам. Тепрехинче ватӑлса кайӑпӑр. Юрать та, пурсӑра та. Кама сӑмах мар халӗ кунта ларакансенчен эпӗ пирӗн район администрацийӗн специалисчӗ. Ҫак кӗнекене кӑларма пулӑшаканӗ вӑл пирӗн Полина Леонидовна Лагунова. Ӑна сӑмах парасшӑн. Пӗр-пӗринпе эпир электронный варианта кӗртнӗ чухне ҫуррине вӑл кӗртет, ҫуррине эпир кӗртеп. Оказывается, вӑл та манне кӗртнӗ, эп те унне кӗртнӗ. Ҫӗнӗрен пӑхса тухса тепре ҫӗнӗрен майларӑмӑр. Ҫавӑнпа та Полина Леонидовна тав сӑмахӗ калатӑп. Вӑхӑт ҫук пулсассӑн та вӑхӑт тупнӑшӑн хам енчен пӗр-пӗринпе калаҫса лайӑх ӗҫлерӗмӗр. Сире сӑмах. Чӑнах та, ку нумайӑшӗ каларӗҫ ӗнтӗ. Ҫак кӗнекене мӗншӗн тесессӗн эпир вот авангардра та киле эп мӗнре клубра ӗҫленӗ чухне, директорӑн клуба, виҫ клуба тытса вӗт-ха, ҫавӑн чухне ӗҫленӗ чухне те пире валли текстсем те ҫырса паратчӗ вӑл. И пӑхатпӑр та, унӑн сӑввисем, тексчӗсем вот ӗҫле ӗнтӗ, шыв пек юхаҫҫӗ. Вара пӑхап та, ну эп кунти ҫын мар вӗт, эсӗр хӑвӑрах пӗлетӗр, качча килнӗ ҫын эп. Пӑхап та, пӗр авангард хаҫачӗ ҫинче унӑн сӑввисем тухаҫҫӗ, тепӗр авангард хаҫачӗнче унӑн сӑввисем тухаҫҫӗ. Халь вара эпӗ те калаҫа пуҫларӑмӑр Леонид Матвеевичпа ӗнтӗ. Мӗн те сирӗн те сӑвӑсем пур, акӑ Дмитрий Николаевичпа калаҫса пӗрле мӗн пире парӑр-ха тетпӗр, пичлетпӗр хамӑр. Пичлетпӗр те кӗнеке кӑларма пулӑшатпӑр тетпӗр. Пӑхса тӑмастпӑр пирне мӗнле каламалла, ӗҫ, ӗҫ нумай та вӑхӑт ҫук тесе тӑмарӑмӑр ӗнтӗ. Чӑнах та мӗнле пулӑшма пултарнӑ, ҫавӑн пек пулӑшма пулӑшрӑмӑр. Ҫӗрле те ҫырнӑ ӗнтӗ, каннӑ вӑхӑтсенче те ҫырнӑ. Пӗтӗм ҫав хаҫат ҫинче пичетленӗ, унтан вӑл халь архив, архивра мӗн чухлӗ ларнӑ, ҫав архиври сӑвӑсене, унтан алӑ, алӑ ҫырӑвӗсене, алӑпа ҫырнӑ сӑввисене пӗтӗмпе пичетленӗ. Чӑнах та, мӗн нумай пичетлерӗмӗр, мӗн пысӑкӑш. Унта татах мӗн чухлӗ сӑвӑсем летӗресӗр ҫана юлнӑ, мӗн чухлӗ калавсем юлнӑ-ха ҫу. Ата, эп пурне те пичетлеме. Тепӗр кӗнеке валли. Тепӗр кӗнеке валли пулсассӑн та юрать. Чӑнах та. Ҫакӑнти мӗн паҫӑр каларӗҫ ӗнтӗ, фотосем терӗҫ. Фотосене эп те сахал мар фотосем панӑ ҫакӑнта, эп ӳкернӗ фотосем те ҫакӑнта кӗртнӗ. Мӗнле каламалла, этот ӗҫӗ питӗ пысӑк, час пулмарӗ. Унта тӗрлӗрен моментсем пулчӗҫ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа тавтапуҫ ҫавӑн пек ҫынсем пур пирӗн мӗнре пурнӑҫра. Эпир малтан пӗлместпӗр вӗт-ха, калаҫа, ҫавӑнпа калаҫаҫҫӗ. Калаҫмалла ҫынпа теҫҫӗ, сӳтсе явмалла тӗрлӗ темӑпа калаҫмалла. Калаҫсассӑн унта мӗн, ҫыннӑн ҫын мӗнле ҫыннине, мӗнпе ӗҫлет вӑл, ун мӗнле шухӑшӗсем, ҫавна вара пӗлетпӗр эпир. Вӑл ҫав кирлӗ япала тесе каласшӑн, а кун пек чӗнмелле чӗнмесӗр тӑмалла мар тесе каласшӑн. Эсӗр, эсӗр пурте кунта хӑйсен юратнӑ сӑввисене. вуларӗҫ. Ман та ҫавӑн юратни, килӗшекенни. Эп ку кӗнекене, кӗнекисене, тексчӗсене вот 1960 ҫултан ҫырма ҫырма пуҫланӑ пуль. Ну вот ҫавӑнтан пичлеме пичленӗ чухне ҫавсене вуламса интересленнипе питӗ нумай ҫырнӑ эсӗр. Тавтапуҫ сире. Эп ҫавӑнтан Патӑрьел мӗнле пурӑннӑ вӗсем малтан, халь малалла мӗнле пурӑннине халь пӗлетӗн те, ну малтан мӗнле пурӑннине пӗлмен ҫав кӗнекесенчен, ҫав ҫырусенчен, ҫав текстсенчен, калавсенчен пӗлтӗм. Тавтапуҫ сире каласшӑн. А кун пек сӑвӑ мана килӗшрӗ. Мӗнле вуласа парам ӗнтӗ. Турат ҫумне турат. Турат ҫумне турат хушать, сарса ярать. Пур йывӑҫ та ҫуллен каллех папка ҫурать. Этем тени ҫакна картса хур ҫав куна. Пӗччен турат шутне ан кӗрт эс ачуна. Кашни килтех ҫемье вӑй илтӗр хушӑнса, ача-пӑча кулса вылятӑр савӑнса. Вара хитре ялсем пушанмӗҫ ҫулсерен, садсем чечек ҫурса ешерӗҫ килсерен. Туратлӑ улмуҫҫи чечеклӗ чечекӗ ҫеҫкере, Тӑван ҫӗршыв мухтантӑр ывӑл-хӗрӗпе. Нихҫан ҫӗнеймӗ йышлӑ халӑха тӑшман, Ҫакна асту, тӑванӑм, пурнӑҫра ан ман. Ӑру турачӗ ӳс ҫич сыпӑк таранччен, Ӗҫле яш-кӗрӗм, пурӑн ҫӳҫ шураличчен. Мӑшӑрланса ҫемье ӗрчетес ҫӗр ҫинче Чӑваш ҫӗрне пуҫ тайтӑр чыслӑх, чыслӑн ҫак тӗнче. Питӗ хитре сӑмахсем итлетӗр эсӗр. Прям пӑлханса карӑм ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ҫырма пирӗн только Леонид Матвеевич пултарать. И тата сире татах та ҫырма блокнот тата ручка сире. Кунта Тата аккуна аккӑна Дмитрий Николаевича парас килет ман. Мӗн чухлӗ хут пӗтрӗ пичетленӗ чухне. Чӑнах та, мӗн чухлӗ хут пӗтрӗ, ҫавӑнпа калап, яланах хут пултӑр. Халь унӑн малалла кӗнекесем ҫырмалла. Ӑна этот ман енчен Кӑштах пулӑшу пултӑр. Самый мана вот вӑхӑчӗ ҫук. Тепӗр ман калас килет. Ладно, я батя ларӑп, тупмарӑм. Вӑл пек, как белка в колесе теҫҫӗ. Пӗтӗрӗнет, ун вӑхӑт килчӗ мӗнле ман мӑшӑр мӗнле те только не килчӗ те, они мене хунямӑшӗ чӑтаҫҫӗ ҫав Ни выходной ҫук, ни ӗҫленӗ там час килеймест. Ну, чупать, унта та кӗрмелле, кунта та кӗрмелле. Малашне сразу вӑй-хал пултӑр. Да, унмасӑр ӗҫлеп ҫак. Да, Тавтапуҫ, Полина Леонидовна. Хисеплӗ кунта килнӗ ҫынсем, пурте эсир Леонид Матвеевичӑн чи ҫывӑх ҫыннисем тесе каласшӑн. Килменнисем те питӗ нумай юлчӗҫ. Ку чӑнах та пирӗн ҫитменлӗх пулчӗ пуль. Ма тата ҫакӑн пек тепӗр эрнерен типӗ тытӑнать. Типӗ кунче мероприятисем ирттерейместпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак уяв саманчӗ лекнипе эпир пӗтӗм пысӑк аудитори пухас темерӗмӗр те. Ну, вот тӑрӑнти культура ӗҫченӗсем каларӗҫ, ял халӑхӗ ирттермелле тепрехинче тесе. Ял халӑхӗ те пӗлтӗр. Ҫапла вӗт-ха. Ну, ҫурри ытла пӗлет ӗнтӗ Леонид Матвеевич кӗнеке пуҫтарнине. Ну, кӗнекине хӑйне пахалани тата ял халӑхӗ мӗнле сӳнет, мӗнле йышӑннине ӑна пирӗн пӗлмеллех тесе шутлатӑп. Питӗ хавас паян Шупашкартан питӗ пысӑк ҫынсем килчӗҫ. Ку вӑл пирӗн чи паллӑ, пирӗн мӑнаҫлӑх чӑваш пирӗн хамӑрӑн Патӑрьел районӗшӗн мӑнаҫланмалли ҫын вӑл пирӗн академик Лев Пантелеймонович Кураков килсе ҫитни. Ҫавӑнпа та Лев Пантелеймонович Эп шутланчӗ килейместӗр иккен тесе. Ну, ҫитрӗр, маттур. Тавтапуҫ сире. Чи малтанах хаклӑ Леонид Матвеевич, кунта килнӗ пуҫтарӑннӑ ентешсем, туссем, сиртен каҫару ыйтатӑп. Вӑхӑтра ҫитеймерӗм. Но анчах та. Тепӗр хут мана пӗлтерсессӗн ситсе ӗлкӗртӗм. Эпир калаҫнӑччӗ Леонид Матвеевичпа. Эп 26 числара тесе ман пуҫра юлнӑ. 24 числара мар, но мӗнле каламалла, ытти сирӗн пекех праздник тесе хӑш-пӗрисем ирӗкне ҫеҫҫӗ, ӑна кӑна тӑваҫҫӗ. Эпир яланах кунта килнӗ ҫынсем пекех мӗнле калама, яланах эпир урӑ. Ҫавӑнпа та пӗлтерсессӗн кунта эпир питӗ кунта тухса ҫитрӗм. Хавас сире кунта курмашкӑн. Чылайсене чылайсене билеймерӗм калаҫнине. Но анчах пӗлетӗп, пӗрте сирӗн ҫинчен лайӑх калаҫнӑ. Но кунта халь итленӗ ҫынсем шухӑшсемпе пуринпе те килӗшетӗп, питӗ ырӑ, лайӑх шухӑшсем вӗсем каларӗҫ. Ҫавӑнпа та эпӗ кӗскен кӑна хамӑн шухӑшсене каласа парас кӑмӑл пур. Каламалла, эпир Патӑрьел районӗнче чылай паллӑ поэтсене, писательсене лайӑх пӗлетпӗр. Пирӗн вӑл енчен Патӑрьел районӗ питӗ пуян. Каламалла, Юхма Мишши те, Талвир та, унтан вара пирӗн паллӑ Шаймӑрҫӑран, Шаймӑрҫӑн пӗр чӑвашла сериал та Геннадий Айхи. Тата ытти те, тата ытти те пурне кунта каласа та пӗтерейместӗп. Кунта кӗнеке ҫинче вӗсем хушамасем пурте пур. Вӗсем хушшинче паллӑ ҫын Визир Леонид Матвеевич. Каламалла чылайӑшсене пӗр кӗнекесене вуланӑ, сӑвӑсене вуланӑ. Вӗсемпе пӗр пурте савӑнса пурӑнатпӑр ку пурнӑҫра, ҫак ҫӗр ҫинче. Но анчах та шел пулин те сирӗн талантлӑ ӗҫсене эсир питӗ мӗнле каламалла хӑвӑра хӑвӑр ҫавӑн пек сӑпайлӑ тытса хӑвӑр ҫине сахал пӗлтернӗшӗн эпир ку кӗнекене халь куратпӑр. Эп сире ҫавна каласшӑн. Эпӗ поэт мар, писатель мар, но анчах та чӑваш халӑхне эсир юратнӑ пекех чӑваш литературине, поэзине юрататӑп. Каласшӑн ҫавна, тӗлӗнсе каятӑп эпӗ. Эпир хӑш-пӗр чухне хӑш-пӗрисене мухтатпӑр, ытларах та мухтатпӑр пуль тесе шутлатӑп хӑш-пӗрисене. Но анчах та эпир сире манса кайнӑ. Сирӗн сӑвӑсене хӑш-пӗрисене уҫса пӑхса кӑна мар, вуласа пӑхса ӗлкӗртӗм. Каласшӑн, чуна кайса лекекен сӑмахсем ырӑ чунлӑ ҫынна текенме, лайӑх енпе текенме пултарайман ҫын та юлмасси шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ҫав тери тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑсем ҫырнӑ эсир. Пӗринчен пӗри хӑватлӑ, пӗринчен пӗри евӗрлӗ. Эпӗ сирӗн фотографине ҫамрӑк чухнехине пӑхрӑм. Эсир халь те питӗ илемлӗ ҫын. Шакла пуҫлӑ, лайӑх сухал, илемлӗ сухал. Ну, пӑхатӑп та сирӗн кунта фотокарточкӑсене, ҫамрӑксене. Но сире юратма хӗрарӑм та пулма пӗлсе шутлатӑп. Чӑнах та эсир ҫав тери, ну, мӗнле калама, чӑн-чӑн талантлӑ ҫыннӑн вӑйӗ сирӗн сӑн-питре курӑнать. Эсир килӗшетӗр пуль хӗрарӑмсем кунта ларакансем. Татӑк тесен мӗнле хитре куҫсемпе пӑхса ман шухӑша ырлатӑр. Арҫынсем вӗсем, конечно, кӗвӗҫеҫҫӗ пурлах, паллӑ, ӑна мӗн тӑван, юраймастӑн. Эп сире каҫан та каласшӑн, чӑнах та сирӗн сӑн-пит кӑна мар, сирӗн ӑс-тӑн тата шалти туйӑмсем ҫав тери хӑватлӑ. Эп кунта халь кунта ларнӑ чухне кӑна кӗнеке илтӗм. Уҫрӑм кӗнеке 67 страницӑна уҫса пыратӑп та 67 страница лекрӗм. Тен, паян ун ҫинчен каларӑм та пуль, тен каламан, каланӑ пулсан эсир каҫарӑр. Эп пӑхатӑп, хӑҫан сӑвӑне сӑвӑсене ҫырма тытӑннӑ-ха эсир тесе. Эсир сӑвӑсене ҫырма тытӑннӑ 63-мӗш ҫулта кунта пӗрремӗш сӑвӑ. Тата маларах та сирӗн сӑвӑсем тухнӑ. Кунта вот Александр Мефодьев тата ытти редакторсем пурте сирӗн мӗне курса сирӗн хаҫатсем пирӗн Авангард итлесе пынӑ. Вот 63-мӗш ҫул малтанлӑха 55 ҫул. Пионерсен ӗҫ юрри. Кунта килнисем чылайӑшсем, пионерсем кунта ҫынсем. Колхоз хирӗ анлӑ, куҫпа виҫейми, тырра пулли, тырри пулли вӑйлӑ, пулчӗ иксӗлми. Уй-хире тухатпӑр, пӗтӗм отрядпа ӗҫе тытӑнатпӑр, ҫамрӑк вӑй-халпа. Эпир пурте харсӑр, ӳтре юн вылять, ушкӑнпа тӑрсассӑн ӗҫ кал-кал пырать. Мӗн тери вӑйлӑ сӑмахсем. Эх, ҫӗкленчӗ юрӑ, ҫул тӳпи таран, юрламашкӑн ырӑ ӗҫ ӑнса пырсан. Ӗҫпе юрӑ пирӗн яланхи туссем, шав утатпӑр ҫирӗп эпир ачасем. Вӑл кӑна ҫырнӑ 55 ҫул каялла ҫак сӑвва. Вӑл шутласа пӑхӑр, унта халь пӗрне кӑна илсе хапхӑрма, 55 ҫул только мӗнле калама, тенҫех пулса пыракан поэт, а мӗнле патриотла сӑвӑ ҫырма пултарнӑ. Ҫавӑнпа та Леонид Лялькин Сильгаз. Ман ыйтас килет, Сильгаз кӑҫтан тухнӑ вӑл сирӗн чӑтани? Мӗнле шутласа калар-ха Ыйтрӑр паян русинче? Хӑйне сӑмах Кӑҫтан вӑл сирӗн пуҫа ҫаврӑнса пынӑ? Юхма Мишши пӗлетпӗр, тата ыттисем пӗлетпӗр, а сирӗн кӑна секречӗ кӑҫта? Вот эп сире каласшӑн ҫавна тата. Юлташсем. Кунта мӗн ман ҫӗрте кӑмӑла чӗрене ярса илчӗ. Унта ман ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑ та пур, ун ҫинчен ҫырнӑшӑн мар. Анне ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑ та пур, ун ҫинчен мар. Унта эсир ҫак сӑвӑсенче пирӗн район, пирӗн республика ҫыннисене ҫӳле кӑларнӑ. Хушаматсене каламастпӑр, кунта ӑна калама вӑхӑт та ҫук пирӗн. Анчах та эсир кӗвӗҫсе мар, Эсир ытти ҫынна ҫӗклесе хӑвар ҫӗкленетӗр. Эсӗ ҫавӑнпа пуян ҫын. Ҫавӑнпа та сирӗн шалти чун, духовно нравственный пуянлӑх ҫав тери пирӗнтен кунта килнисенчен пуян. Ҫавӑнпа эсир питӗ телейлӗ ҫын. Унта эсир ҫырнӑ бригадирсем ҫинчен те сӑвӑсем, председательсем ҫинчен ҫырнӑ, пысӑк мар должность йышӑнакан ҫынсем те ҫырнӑ, колхозниксем ҫинчен ҫырнӑ. Каждый сӑвӑ хӑйӗн вырӑнӗнче. Тӗрлӗ енлӗ сӑвӑсем, тӗрлӗ пӗтӗм тӗнчери ҫак ҫӗр ҫинче пурӑнакан халӑха тытса илекен чӑваш халӑха илекен сӑвӑсем. Ҫав мана ҫав тери тарӑн ярса илчӗ. Николас килет ҫавна тата мана питӗ ҫав Эсир ведь шутласа пӑхӑр, педагог. Педагог институт пӗтернӗ. Эсир сӑвӑ та ҫыратӑр, купӑспа та вылятӑр. Эсир пурне те пултаратӑр. А педагог, эсир халь юлашки ҫулсенче ӗҫлетӗр, чиркӳре ӗҫлетӗр. Унта питӗ вот каларӗҫ, пысӑк ӗҫ тӑватӑр эсир. Ҫавӑнпа эсир ҫав тери пуян ҫын. Ҫав тери пуян ҫын. Эпӗ сирӗнпе килӗшетӗп кунта килнӗ ҫынсемпе каланӑ сӑмахсемпе. Тавтапуҫ кам кунта хутшӑннӑ. кӑлармашкӑн. Укҫа парса кӑларасси вӑл ҫӑмӑл ӗҫ. Анчах та эпӗ пӗлетӗп, ученӑй пулнӑ май ыттисемпе пӗр пекех. Ҫырасси, шырасси, архива ҫӗклесси, унтан вара редакци тӑвасси, ҫакна электронный вариант кӑларасси вӑл ҫав тери йывӑр ӗҫ. Вӑл курӑнмасть ӗҫӗ. Ӑна анчах та ун пӗлтерӗшӗ укҫапа ҫыхӑннӑ кӑна мар. Ҫавӑнпа та кам ӗҫе ҫак ӗҫе хутшӑннӑ пурне те пӗтӗм чӗнчерен чунтан вартан тав сӑмахӗ калас килет. Каларӑр эсир кунта юлнӑ сӑвӑсем, кӗменнисем, тӗрлӗ очерксем, тӗрлӗ тиенсем тата та, может быть, шыраса тупӑнаҫҫӗ вӗсем. Тата та ҫырар, шырар, тата та кӑларар май килнӗ таран ку кӗнеке хушнӑ кӑларма хушнӑ май тата та эпӗ Турӑ сывлӑх парсассӑн, май пулсассӑн сире пулӑшма хатӗр. Сирӗн пек ҫынсене пулӑшма мӗнле каламалла, вӑл питӗ пысӑк телей тесе шутлатӑп. Эсир каларӑр, кунта вот ҫынсем сахал паян киле уяв вӑхӑтӗнче. Но вӑл унта ӗҫлемас пысӑк аудиторисене пуҫтарнинче кӑна ӗҫлемас, кунта паллӑ сумлӑ ҫынсем килнӗ, вӗсем пурте кунта пропагандистсем сирӗн. Эпир халь кунта кӗссе ҫӳретпӗр, кӗссе ирттеретпӗр пысӑк мероприятисем, пур ҫӗрте те пӗр вӑл ӗҫсене ҫинчен калатпӑр. Кунта район администрацийӗнче ӗҫлекенсем пур. Эпир иккӗмӗш мартра, тӑваттӑмӗш мартра кунта питӗ пысӑк мероприяти ирттеретпӗр. Сире ҫинчен каласа хӑварасшӑн эпир каласа татӑлнӑ. Пирӗн республикӑна эпир Мускав патшалӑх университечӗпе Чӑваш Республики Ассамблеи, Халӑхсен Ассамблеи хушшинче, Московский университет хушшинче глава республикипе пӗрле договор ҫирӗплететпӗр. Шупашкарта виҫҫӗмӗш мартра питӗ пысӑк мероприяти ирттеретпӗр. Унтан вара тепӗр кун эпир килеҫҫӗ икӗ кунта проектор Московского университета. Вӗсене илсе килет Патӑрьелне. Патӑрьелӗнче дом культуринче пӗтӗм талантливый ҫамрӑксене районтисем пуҫтаратпӑр. Унтан вара ҫак договора мӗнле пуҫласси ҫинчен талантлӑ ачасем пирӗн патшалӑх университетӗнче хамӑр республикӑра нумай вӗренеҫҫӗ. Вӗсем Мускав университетра вӗренекенсемпе нумай ӗҫлекен преподавательсем те пур. Ҫак ҫыхӑнӑва тата малалантарса патшалӑх пирӗн патшалӑхпа пирӗн район, унтан вара Чӑваш Республика ытти учебное заведенисем тата лайӑхрах аталанса пытӑр тесе ҫак ӗҫе пӗр Патӑрьелӗнчен тытӑнатпӑр. Вара вӗсем кунта килсе кунта пысӑк тӗлпулу ирттеретпӗр те кирлӗ документсем ҫырса ҫакӑнта пысӑк филиал центр тӑватпӑр. Пӗр филиалӗ пирӗн хупӑнчӗ, эсӗ пӗлетӗр, куратпӑр пӗр вырӑнта тӑмасть. Халь тепӗр филиалне уҫатпӑр. Урӑхла каласассӑн, ӑна мӗн парассине эпир шутлатпӑр. Мускаври Ломоносов университечӗпе пӗрле ӗҫлесе. Ун ҫинчен ҫавӑн тӗл пулра ҫак кӗнеке ҫинчен те хам сӑмахра каласа паратӑп. Урӑхла каласассӑн укҫам пирки вӗсене каласшӑн. Мӗншӗн тесен эпир кунта килнӗ ҫынсем пурте сирӗн пропагандистсем те вӗрем, сирӗн юлташсем, сирӗн туссем. Эпир ӑна малалла аталантарса тӗрлӗ ҫӗрте тӗрлӗ шкулта та вот кунта каласа пачӗҫ сӑвӑсене вулаҫҫӗ ачасем валли. Кунта каждый сӑвӑн хӑйӗн ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку эсир ҫырнӑ сӑвӑсене ачасем, шкулти ачасем, студентсем вулаҫҫӗ пулсассӑн, сире урлӑ кӑлараҫҫӗ пулсассӑн, вӗсем нихӑҫан та начар ҫын пулма пултараймаҫҫӗ. Вӗсем ашшӗне те юратаҫҫӗ, амӑшне те юратаҫҫӗ, ҫӗршыва та, республикӑна юратаҫҫӗ. И чӑваш чӗлхине те нихҫан та манса каймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сирӗн, мӗнле каламалла, кунта сирӗн дух пур ҫӗрте те пулмалла. Эпӗ питӗ савӑнатӑп сирӗнпе пӗрле эпир нумай ҫул ӗҫлетпӗр пӗрле кунта. Астӑватӑп, отец Николай, Царство Небесное, питӗ нумай истори. Отец Анатолий питӗ нумай истори. Шел пулин те, пиртен вырӑс кайма тӗл килчӗ. Эсир яланах унта пӗрле пулнӑ. И халӗ вӗсен ӗҫӗсене эсир тӑсса пыратӑр. Ҫавӑншӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Вот кунта питӗ скромно ларать, мӗнле каламалла, итлесе. Сире тавтапуҫ. Эпир сирӗнпе тӗл пултӑмӑр. Астӑватӑрах тӗл пултӑмӑр. Тӗл пултӑмӑр. Епсера тепӗр япала та парасшӑн тата. Вот эсӗ ӑнланӑр, мана ку питӗ чӗрене кайса илчӗ. Вара ситсессӗн хамӑн ҫемьене ун каласа патӑм. Сирӗнпе тӗл пултӑмӑр. Эп килтӗм кунта, сирӗн пата пӗр эрне каялла кайрӑмӑр. Ун чухне пӗр калаҫрӑмӑр. Те каласан юрать, те каламасан юрать. Каламасан. Эп сирӗн пата килтӗм, калаҫса лартӑмӑр. Мӗн тери эсир ҫакӑн пек пуянлӑ ҫын, чунпа пуянлӑ ҫын, мӗн тери эсир скромный пурӑнатӑр. Пӗр енче икӗ хутлӑ ҫурт, тепӗр енче икӗ хутлӑ ҫурт. Эсир анне мана вӑхӑтра улӑм ҫуртра, ҫуртра ӳстерсе ҫын турӗ. Тӗрӗссипе каласан, ҫавӑн пек ҫурт мана ҫав сирӗн ҫурт аса килчӗ. Эсир хальхи вӑхӑтра ҫав ҫуртра пурӑнатӑр. Эсир сирӗн нимне кирлӗ мар. Но пӗлтермест пирӗн пулӑшмалла мар. Эсир тоже ҫын. Но анчах та эсир ҫавӑнпа ҫав тери пуян ҫын. Ҫавӑнпа эсир ҫав тери хӑватлӑ ҫын. Ҫавӑнпа сирӗн сӑввисен кашни йӗрки ҫав тери вырӑнлӑ. Чӗрене кайса тытать. Сире ҫак сӑвӑсем вуланӑ хыҫҫӑн юратман ҫын чӑвашсенчен юлмасть тесе шутлатӑп. Юлашкинчен кунта пӗр юлташпа каларӗ, хӑш каларӗ, преподаватель каларӗ, эсӗр каларӑр, ял ҫинчен каларӗ эсӗр, ял ҫинчен каларӗ. Ялта пурӑнсан, как будто ялта пурӑнакан эсӗр эпир хирӗҫ мар ӑна, ялта пурӑнсан юлса пыран тесе. Ҫав пек пулчӗ сӑмах наверное, ҫапла-и? Как будто ялта ӳсессӗн, унта йывӑртарах. Мӗнле каларӑр эсӗр унта? Кунта сӑмах тухмарӗ. Лайӑх кӑшкӑрнӑ. А? Мӗнле калар-ха? Хулара пурӑннӑ пулсан терӗ, эсир тата вӑйлӑрах ҫӗкле. Да, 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 да. Вот ҫавна калар, да, да. Вот, да, вӑл каларӗ, так? Эсир мана каҫар, я мана сразу хӑлха урлӑ кӑларатӑп вӑл япаласене. Эп сире каласшӑн, ялта нушаллӑ пурӑннӑ ҫынсенчен профессорсем, доцентсем, академиксем ҫӗршывра 70%. Мускав патшалӑх университечӗ Мускавра результатлӑ ҫынсем мар, лайӑх ӑслӑ условисенче Ленинградра, а ҫитмӗл сакӑрвунӑ процента яхӑн ялтан килсе ӳснӗ ҫынсем. Ялти ҫынсем. Ял вӑл хӑйне май, мӗнле каламалла, катализатор. Ӑна мӗнле чӑвашла куҫарма пӗлместӗп, вӑл курса паракан япала. Ҫавӑн пек эмел. Конечно, ялта пурӑнма питӗ йывӑр. Чӑтма ҫук йывӑр. Эпӗ пӗлетӗп, патшалӑх университетӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтӗнче те, халь те ӗҫлетӗп Мускаври университетра. Эп пӗлесшӗн сире, каласшӑн ҫавна сире. Каласшӑн ҫавна, мӗнле каламалла, ялтан килнӗ ачасем хӑш-пӗр чухне чӑвашла лайӑх та калаҫаймаҫҫӗ пулӗ, тен. Вырӑсла тем более лайӑх калаҫаймаҫҫӗ. Кайран вара вӗсем хула ачисенчен иртсе каяҫҫӗ, чи малти вырӑнта пыраҫҫӗ. Вӑл ӑс-тӑн килмест лайӑх ударени лартнинче. Ударение лайӑх лартаҫҫӗ пирӗн халь радио телевиденисемпе калаҫатпӑр кунта. Хамӑр ҫӗршыва юратмаҫҫӗ. Пирӗн высшее учебное заведение сессия, эпӗ общественная палатӑра тухса доклад туса патӑм ҫинчен. Пӗр профессор тухса калаҫать, высшая школа экономики, тепри тухса калаҫать, либерал. Ҫӗршыва хирӗҫ калаҫать, Путина хирӗҫ калаҫать. Если апла пулсассӑн, эсӗ сана кӑмӑла каяс пулсассӑн, профессор, эс унтан ӗҫле, эс кама воспитать тӑван, эс кай Америкӑна, Америкӑра пурӑн эс. Унта лайӑх пулсассӑн. Ҫапла е ҫапла мар-и? Эпир калапӑр, калапӑр, демократи, что угодно можно говорить. Пурне те шӑлӑн мӗн чӗлхенӗн шӑмми ҫук, ӑна калама юрамасть пурне те. Эп каласшӑн ҫавӑнпа та, а эсир кунта настоящий патриот, кунта сирӗн каждый сӑвӑра юрату ҫине ҫырнӑ. Юрату ҫӗршыва, республикӑна, хамӑр халӑха унтан ырӑ япала нимӗн те ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та эсир чӑн-чӑн герой, чӑн-чӑн поэт. Тен, сире хальхи вӑхӑтра пӗлмеҫҫӗ, но ун хыҫҫӑн тата тепӗр виҫ кӗнеке кӑларсан эсир чи юратакан поэтсенчен пӗри пулатӑр Чӑваш Республикинче. Сире ырлӑх-сывлӑх, телейлӗ кун-ҫул, ҫавӑн пек пултӑр, нумай пурӑнмалла пултӑр, эпир сире пулӑшса пымалла пултӑр, сирӗн сӑвӑсемпе ачасене кирлӗ пек лайӑх ертсе пырса вӗсене воспитани памалла пултӑр. Тавтапуҫ сире, Тур пулӑштӑр сире. Панча сӑмах парасшӑн, пирӗн культура енӗпе мӗскер каласшӑн эсир? Эп сире сӑмах парасшӑн. Мӗншӗн тесен пирӗн артистсем кунта Леонид Матвеевич ҫырнӑ сӑвӑсенчен юрӑсем янӑрарӗҫ паян. Вообще, Леонид Матвеевич пирӗн ял поэзийӗнче Геннадий Николаевич Айхипе пӗр вӑхӑтра вӗреннӗ ҫинчен, малтан пӗлмен ҫинчен. Каярахпа кӑна пӗлтӗмӗр. Айхипе ӗнтӗ эпӗ мӗн ачаранах ӑна астӑватӑп. Ял, яла Мускавран килсе ҫӳренисене ӗнтӗ тата ман братпа пӗрле пӗр класра вӗреннӗ вӗсем. Мускавра вӑл Маяковский музейӗнче ӗҫленчӗ ялан ман братпа тӗл пулатчӗҫ. Ҫавӑн чухне унпа ҫывӑхланса карӑм, туслашса. Вот, яланах килсен, яла килсен унпа тӗл пулма тӑрӑшаттӑмччӗ. Вот кунта Леонид Матвеевич ҫул Патӑрьел районӗн гимнӗ валли сӑвӑ ҫырнӑ. Ман пата илсе пычӗ те кӗвине те ҫырнӑ. Вара кунта дом культуринче эпӗ кӗвине выляса пӑхрӑм та сӑвви мана ҫав тери кӑмӑла кайрӗ. Ун чухне пирӗн Патӑрьел районӗн гимнӗ валли конкурс объявить Вот. Этот Ириванов трактор хӑй юрине автор, поэтӑн авторне асӑнмастӑп. Ширтанов Владимирович Василий Галка Васильевич сӑввипе ҫырчӗ. Эп вара Леонид Владимировича каларӑм, сӑвӑ ҫав тери кӑмӑла кайрӗ, Валерий Евгеньевич нумай терӗм. Эп кунпа терӗм, гимн ҫырат терӗм. Чӑнах та ҫыртӑм эп ӑна, ну ман юрӑ манран мар, Еривановӑн та, Ширтановӑн та. А Бурундуковӑн вара Шупашкар ҫинчен Давыдов Анатолипе ҫырнӑ Шупашкар ятлӑ юрра кӑштах сӑмах, ну, Патӑрьел ятлӑ сӑмах, сӑмахне ылмаштарсан вара ҫавӑн Бурундуковӑн Аврам Федоровичӑн юрри тухрӗ. Унта ӗнтӗ юррине те хорпа юрлама ҫырнӑ. Пурте ӗнтӗ композиторсем, то есть кам гимн тӑратнӑ. Юрла тата Чӑваш радио телевидени хор ӗнтӗ юрласа патӑрмӑ патӑрӗнче килсе. Вот эп ҫавӑнтан ун хыҫҫӑн вара ҫак юрра кам ҫырнӑ юрра ӗнтӗ. Акатуйра сводный хора юрлаттартӑм. Кайран вара День работников сельского хозяйства пулчӗ культура керменӗнче унта юрлаттарнӑ. Тут работниксен хорӗпе. Кӑҫал калах ҫак юрра сывлӑх пулсан та, чипер тӑрсан тепӗр хут хамӑн юбилейра юрлаттарас кӑмӑл пур-ха. Кӗркунне кӗркуннесенче пулать. Вот ҫавӑнпа эп. Тӗлӗнетӗп, Леонид Матвеевич питӗ нумай енлӗ пултаруллӑ ҫын. Чӗввине те ҫырать, сӑмахсене те сӑввине те ҫырать, иккӗвине те ҫырать. Ун пек ҫынсем вӗсем сахал питӗ. Эпир пӗлетпӗр, поэт, поэт сӑвӑ ҫырать, композитор кӗввине ҫырать. А он ҫынна йӑлӑнса тӑмасть вӑл. Иккӗшне те Иккӗшне Ҫавӑнпа та вот ҫак пӗрлешсе илтӗмӗр темелле ӗнтӗ пӗр вӑхӑт хушши. И мана тата ытларах уважать тума тытӑнса карӑм. Малтан эп пӗлмен, конечно. Пӗлеп, конечно, ун патне композитор Фандеев ялан килсе ҫӳренине, Ильметов Илья Ивановичпа вӗсем питӗ туслӑ пурӑннине. А капла эп хам вот пӗр виҫ ҫул калла кӑна вӗсем пек пирӗн пӗрле пӑртак ӗҫлесе илмелле пулчӗ. Вот сире ӗнтӗ Леонид малашне те сӑввине те, кӗввине те ҫырма ӑнӑҫу сунатӑп. Патӑрьелне килсен ман пата ӗҫ вырӑнне тархасшӑн кӗрсе тухӑр, паллаштарӑр хӑвӑрӑн сӑвӑрсемпе. Может, мӗн те пулсан тата мӗн те пулсан шухӑшласа хӑйласа пур. Сывлӑх сире сунатӑп. Телейлӗ ӑнӑҫу, творческий успех малалла та пултӑр тетӗп. Пуҫтарӑннӑ евӗр нумай калаҫрӑмӑр. Вот ҫак сӑлтавӗн авторӗ вӑл пирӗн, писатель пулса тӑрать, поэт, педагог, композитор тата музыкант тата мӗн тӑратса партӑм? Художник. Да, духовный лидер, художник. Ҫавӑнпа та эпир Леонид Матвеевич сире итлесе пӑхасшӑн хӑвӑран. Мӗн каланӑ пулӑттӑрччӗ хӑвӑрӑн пурнӑҫ ҫинчен. Вот пӗринчен вӑрҫас та килет. Мӗн тума эсир сӗре вӑйлӑ сӑпайлӑ ҫын? Кӗрет ӗнтӗ вӑл ман пата кабинета, тӑрать ӗнтӗ. Леонид Матвеевич, эсир мӗскерле ыйту паччӗ? Сирӗн вӑхӑтӑр пур-и? Вӑхӑт пур-и ҫук-и, ати калӑр эсӗр те. Тӑрать-ха вӑл. Вӑхӑт ҫук пулсан коридора тухса тӑрать. Сӗре сӑпайлӑ. Вот сӑпайлӑ ҫын. Ҫавӑнпа та сире итлес килет пирӗн. Асанта тӑрӑр, асанта, асанта. Унта ӗнтӗ ытлашши те мухтавӗҫ пулин те, но мана каҫарӑр. Эпӗ, паллах, профессионал писатель мар, любитель. Хам пӗлнӗ пек ҫыратӑп, хам чӗререн мӗнле мӗн туса чӗререн мӗнле каланса тухать, тепӗр сӑмахсем тупатӑп, ҫав чухне ҫырса хума тӑрӑшатӑп. Ӗнтӗ ялта пурӑнсан ӗнтӗ ялти пурнӑҫа ытларах пӗлетӗп, ҫавӑнпа та ял теми вӑл маншӑн пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Ачалӑх ӗнтӗ йывӑр вӑрҫӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче, вӑрҫӑ ачисем тенӗ пекех вӑхӑтӗнче. Ҫырма эпӗ пӗрремӗш ҫулла ҫырнӑччӗ. Иккӗмӗш класра икӗ куплетлӑ сарай ятлӑ ҫул пурччӗ. Ну, кайран тата ҫыркаланӑ вӑл вӑхӑтри сӑвӑсем сыхланса юлман те паллах, вӗренмелли ҫырнӑ япаласем. Вара литературӑпа искусствӑпа ытларах ӗнтӗ Патӑрьелӗнчи педучилища вӗреннӗ чухне интересленсе кайрӑм. Манпа эп вӗреннӗ вӑхӑтра унта Геннадий Ильин вӗренетчӗ ун чухне Ҫӗньялтан вӗренме пынӑ. Вӑл сӑвӑсем ҫав вӑхӑтра ун сӑввисем Шупашкарта та пичетленетчӗҫ. Эпир пурте вара ҫав литературӑпа интересленекенсем ун тавра пӗр-пӗрне тӑрӑшаттӑмӑр. Вот унта Иван Матросов, Исаак Пантелеймонович Кириллов журналистсем кайран туса тӑчӗҫ паллӑ ҫынсем. Ну, унта ыттисем те. Вот. Каярахпа вӗренсе тухсан виҫӗ ҫул Алтай крайӗнче ӗҫлерӗм. Учитель пулса. Унтан таврӑнсан хамӑр ялти шкула вырнаҫрӑм. Ҫавӑнта ӗҫленӗ ӗнтӗ. Музыкӑпа та ӗҫленӗ. Ну, ҫамрӑк чухне нумайрах музыкӑпа ӗҫленӗ. Юрӑсем нумай юраттӑмччӗ. Вот юрӑсем нумай ҫырнӑ эпӗ, сыхланса юлман. Ҫухалса пӗтнӗ, унта ҫунтарса кайнӑ пулин те тӗрлӗрен пулнӑ. Сӑрнӑ купӑс ҫинче вылянӑ, мандолинӑпа, баян ҫинче вылянӑ. Ачасене музыка енне туртӑнма пулӑшнӑ. Хор кружокӗсем ертсе пынӑ шкулта та, ялти клубра та ертсе пынӑ. Концертсем панӑ яланах. Ҫавӑнтах сӑвӑсем те ҫырма тӑрӑшнӑ. Ну, юрӑсем нумай ҫырнӑ унта. Хӑш-пӗрин кӗввисене кӑна ҫырса хунӑ сӑмахӗсем пулман. Тепӗр ҫул сӑмахне тупса хунӑ кӗввине ҫырса пӗтереймен. Ну, хатӗр юрӑсем ман юрлама юрӑхлӑ юрӑсем тесен пӗр ҫӗр юрӑ пулнӑ. Ыттисем юрламан целый коротко пулнӑ ыттисем те сӑмахӗ те ҫук. Просто кӗвӗ ҫырса хуран та хӑҫан та пулин кирлӗ пулин юрӑ тума пулать тесе ҫавӑн пек усранӑ кайран татах ҫухалса пынӑ пулӗ. Хӑш-пӗр юрӑсене вара меня сборниксенче пичетленнӗ Шупашкарта коллективлӑ сборниксенчен те ҫамрӑк авторсен сборникӗсенче виҫ юррине радиокомитета ҫырса илнӗччӗ. Пӗри Геннадий сӑввипе ҫырнӑ ҫӗр ҫинчи ҫӑлтӑрсем паян юрларӗҫ. Ун ячӗ тепӗр ячӗ савӑнатӑп тӑван ялӑмпа. Унтан Емӗршӗн тополь мамӑкне тӑкатчӗ Мария Волкова ӑна Тамара Шуравкова юрланне ҫырса илнӗччӗ. Санпа курса калаҫмасассӑн Микола Сантӑр сӑввипе ӑна Мефодий Денисов юрлатчӗ пленка ҫинче. Вӗсем халь виҫҫӗшӗ те радиокомитетра упранаҫҫӗ. Вӗсем халь кивелнӗ ӗнтӗ технически темелле анлӑ ҫул каялла япаласем. Калай, мӗн? Халӗ упранать-ха ӗнтӗ вӗсем. Итлеме пулать. Вара сӑвӑсене ӗнтӗ халиччен уйрӑм кӗнекен кӑларнӑ. Вот мана ӗнтӗ вот редакцирен темиҫе хут каланӑ ӗнтӗ, юлташсем те сӑвӑсене ма кӑлармастӑн, ма кӗнеке тумастӑн тесе вара ҫантӑк хускатса ячӗҫ. Соловьев Иван Петрович мана пулӑшма пулчӗ, потом вара Лев Пантелеймонович ҫинче мана тоже давай, давай кӑларатпӑр, давай пулӑшатпӑр тесе ҫак юлашки икӗ ҫул хушшинче вара ку кӗнекене эпир майласа пичетленсе халь кӑлартӑмӑр. Пулӑшсенчен, юлташсен пулӑшнипе ҫавӑнта хамӑр район халӑхӗ валли пӗчӗк парне пулса тӑрӑшнӑ. Малашне ҫапла пӗрле килӗштерсе ӗҫлемелле пулнӑ. Пурне те тав сӑмахӗ калатӑп, мана хисеплесе ырӑ сӑмахсем каланӑшӑн пурне те сывӑх тата вӑрӑмӑн пурӑнма телейлӗ телей ӑнӑҫу пурне те пултӑр. Эпир, если тек калаҫакансем ҫук пулсассӑн, асӑнмалӑх пурте пӗрле сӑн ӳкерчӗк ӳкерӗнӗшӗн. Кайран вара пире ой, мар, каҫар, Леонид Матвеевич пире кӑштах сӑйласшӑн.